Tamai Hēvani, mau ʻualolo, mau lōnuku ʻi he malumalu ʻo Fulilangi he efiafi ko eni. Mau haka he langi tau, mau pata ʻi lātū, mau taka ʻi lalo hakanga. He ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau moʻui. Neongo ʻa e ngaahi faingataʻa, pea neongo ʻoku tō takutaku e matangi ʻi he funga māmani, ka ʻoku mau ongoʻi ʻa e lave māfana ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau moʻui. Mau fiefia ko e fakalaumālie lelei e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono mo e Kuini Nanasipauʻu, pehē ki he Fale ʻAlo, pehē ki he kau princess, pehē ki he Pilinisi Kalauni, Palēmia ʻo Tonga, mo e kau minisitā, kau fakafofonga, nau kei laumālie lelei ʻi he ʻofa mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Mau kātoa mai ki heni he efiafi ni ke mau hoko ko ha tama Tonga ke tuʻu ʻo ngāue ʻi he fonua, ʻi he siasi, ʻi he puleʻanga ʻo Tupou mo Houʻeiki. Ko e ʻAfiona pē ʻe maʻu mei ai ʻa e ivi, mo e mālohi, mo e poto, mo e ʻilo. ʻOku ke hangē ha matavai fā ki ha ngoue kakala ʻoku pakuka. ʻEmau tangi mo ʻemau fakaʻamu ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona ke nofoʻia e takitaha kimautolu. Ko e hā ha lea, ko e hā ha fakakaukau, ko e hā ha ngāue te mau fai, naʻa ʻaonga ki he fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki. Tāpuakiʻi ʻa e meʻangāue he efiafi ko eni. Tāpuakiʻi ʻa Sylvester mo e ngāue ʻoku ne fai. No fakahoko kimautolu ʻi he kolope. ʻOmi kiate ia ha ivi. ʻOmi ha mālohi. ʻOmi ha kelesi. Pea tuku kimautolu ke mau nofo ʻi he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he meʻa kotoa ʻoku mau maʻu mei he ʻAfiona. Kau ʻiate kimautolu he pō ko eni, fakamolemole ʻemau ngaahi feʻamokaki, ʻemau ngaahi tōnounou. Ko e lotu ia kuo hake mei he feituʻu laʻā ko eni. He huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u fakatulou pea mo e Hau ʻo e ngaahi hau, ko e Helo ʻOtua, ko e Toʻa he tau, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. ʻA e ʻOtua ʻoku punou ki ai ʻa māmani, pea ʻoku ne ongona ʻetau ngaahi lotu, ʻio pea ʻoku ne tali ʻo fakatatau pea mo hono finangalo. Tapu pea mo ʻEna ʻAfifio, Tupou Ono ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pea pehē foki ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Nōpele Fonua. Tapu atu pea mo e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Tapu pea mo e Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. Tapu pea mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi siasi ʻo Tonga, ngaahi fungavaka kotoa pē, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. Pehē foki e fakatapu atu ki he kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo. Pea ʻaofaki atu he tala fakatapu ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi, pea mei he letiō Vipon Media Sylvester Tonga mei Nuʻusila. Telia ʻa e Tonga kotokotoa pē. ʻA e tangataʻi fonua ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e fefineʻi fonua ʻo Tonga. ʻOku ongo atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vākai. ʻOku mau fiefia ke tau kau fakataha maʻu pē. Ko e ʻuhinga ke tau fanongo ki ha pōtalanoa ʻo ha kau tangata ʻoku nau pole. Neongo ʻenau fokoutua ʻi he ngaahi fonua muli, ka ʻoku nau fakaʻamu pē ke nau kau atu ʻi hono aleaʻi ʻa e fonua pea mo e ngaahi palani ke fakalakalaka ʻaki ʻa Tonga. Tautautefito ki he fuʻu kuonga faingataʻa ko eni ʻo hangē ko e lotu naʻa kuo tau fanongoa. Kuo ʻufiʻufi ʻa e funga ʻo māmani ʻi he mahaki fakaʻauha. Pea kuo laui miliona e ngaahi moʻui kuo mole ai. Ka ʻoku kei hao pē ʻa Tonga monūʻia, pea ʻoku tau fakaʻamua ke kei tuʻutai, pea kei tuʻuloa ʻa e monūʻia ʻo Tonga, ʻaki ʻa e maluʻi mai kitautolu mei langi, ʻo hangē ko e ʻĀnaua ʻa e ʻuluaki 4, ke hoko ʻa e ʻOtua ko e fika ʻuluaki ia ki he loto ʻo e Tonga kotokotoa pē, pea ke hoko ʻa e ʻOtua ko e maluʻanga ʻo Tonga. ʻI heʻene pehē, ʻi he efiafi ni ʻoku tau fakakaukau leva ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tui ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi, ko e ngaahi makatuʻunga ia ke tokoniʻi ʻaki hano fakatupulekina ʻa e monūʻia ʻi Tonga. ʻA ia ko e kau fakafofonga ke nau tuʻu tauʻatāina pē. Pea ke ʻoua naʻa nau hoko ko ha ngaahi paati fakapolitikale. Neongo pē kuo lolotonga hoko ia ʻi Tonga, ka ʻoku mau kei taukaveʻi pē ʻe ʻikai ke fakalakalaka ai e fonua. Pea ko e taha, ke kei puleʻanga tuʻi konisitūtone pē ʻa Tonga, pea ʻikai ko ia pē, ka ke tānaki atu ki ai ʻa e faka-Kalaisi. ʻI he lea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu ʻaupito ʻaupito ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ki siʻi kau taki lotu, kau palesiteni e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā foki e kau faifekau. Koeʻuhi ko e ngāueʻi ko ē ʻo e faka-Kalaisi, ʻoku fika ʻuluaki ai ʻa e kau taki lotu ʻi he ngāue ko ia. Hono akonekina ʻa e kakai e fonua ke nau muimui ki he ngaahi tokāteline ʻa Kalaisi. Ko ia ʻoku mau laveʻi ʻoku fakahoko atu ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he funga fonua ki ʻEua. Pea ʻoku lau ʻe he ngaahi vahe motu ʻa e taimi kotokotoa pē ʻoku fai atu ki ai e ngaahi konifelenisi, ko e ngaahi tāpuaki ia. Pea neongo ko e ngaahi fakataha mahuʻinga eni koeʻuhi ko hono aleaʻi, ko e ngaahi aleaʻi e ngaahi tokāteline mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e siasi maʻa e fonua, ka ʻoku mahino ʻaupito, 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 ʻaupito ʻa e tokoni ko ē ʻa e ngaahi siasi ki Tonga. Kapau naʻe ʻikai ke ala atu ʻa e ngaahi siasi ke tokoni ki he puleʻanga hono akoʻi ʻa e fānau ʻi hota fonua, ko e fakaʻofa ē ʻa e tuʻunga fakaako ʻi Tonga. Ka ʻoku hangē ko ia ʻoku meaʻi ʻe houʻeiki pea ʻoku ʻilo pē ki ai e Tonga kotokotoa pē, ko e konga lahi ʻo e fānau ʻoku tokoni ʻaupito ʻaupito e ngaahi siasi ʻi hono akoʻi e fānau ʻi he ngaahi tuʻunga fakaʻatamai. ʻI he taimi tatau pē, hangē ko e fakatalanoa kuo fai, ʻoku akoʻi foki ʻe he ngaahi siasi ʻa e foʻi moʻoni ko e taha. ʻA ia ʻoku ʻilo lelei pē ia ʻe he Tonga kotokotoa pē, ka ʻi ai pē ha fāmili ʻoku nau fāitaha, ʻoku ʻotomētiki pē ʻa e fāmili feʻofoʻofani ia. Pea ka ʻohovale pē kuo ʻi ai ha faingataʻa kuo hake ʻi ha loto fale, ʻo mole ʻiate kinautolu ʻa e fāitaha kae kamata ke nau moveuveu, pea ʻoku muimui ʻi he moveuveu ʻa e mole ko ē ʻa e feʻofaʻaki. Ko ia ko e talanoa ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ki he taha, ʻoku ʻalu pē ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo aʻu ki he Fale Alea ʻo Tonga. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku taha ai ʻa e kau fakafofonga ʻi hono aleaʻi ha meʻa maʻa e fonua, ʻe feʻofoʻofani ʻaupito ʻaupito ʻa e ngāue ʻa e Fale Alea, pea ʻe feʻofoʻofani ai pē ʻa e fonua. ʻA ia ko e makatuʻunga mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ia. Koeʻuhi he ko e faka-Kalaisi ia. Ke mou taha ʻo hangē ʻoku ou taha pea mo e Tamai. ʻI he fakakaukau ko ē ʻo e taha, ʻoku ʻi ai leva ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻe tātānaki ke lava ai ʻa e taha. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu ai ko ē ke vahevahe, ke kamata ke fakakongokonga pe fakamovetevete, ʻoku kamata ia ʻe he paati. ʻA ia ko hono fakatonga lelei ia ʻa e fakakaukau ʻoku ou ʻoatu ki he fakapaati, ko e fakakonga, pe ko e fakamovetevete. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ai ke tau taha, ʻoku tau divided. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito ʻa e lea ʻi he fonua muli ni, ʻoku tau maheni ki ai, ko e taimi ko ē ʻoku tau united, ʻoku tau mālohi ʻaupito. United we win, divided we fall. Kae kehe, ʻi he fakakaukau ko ē ki Fale Alea, neongo kuo fai e fakakaukau mei ʻAnoiha ke vahevahe ʻa e fonua ki he ngaahi vāhenga ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tui ʻa e netiueka ʻIkale Vākai, ko e taha ia ʻa e ngaahi meʻa naʻe kamata hala pē ia. Koeʻuhi ko e kamata ko ē hono vahevaheʻi naʻe ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ʻa e kau tui ʻo e politikale ʻo e ʻaho ko ia, ko e meʻa lelei ia. Ka ʻoku haʻu foki ʻa e ngaahi fakakaukau ko ia, pea mo e mafasia fakapaʻanga. ʻA ia, ko e lea ko ē naʻe ongo mai ʻaneafi, lahi pē paʻanga ia. Lava noa pē. Pea ʻi heʻene luelue mai ko ē ʻi he taʻu eni, kuo laka hake ʻi he 10 tupu, pea ʻalu ki he 20 tupu, pea tau sio atu ki he taʻu ʻe 30. ʻOku tau ʻilo he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha kuonga ʻe lahi pehē ʻa e moʻua ʻi he fonua ko Tonga. ʻA ia ko e nunuʻa ia ʻo e ngaahi kamata ko ē ke vahevaheʻi pe fakamoveteveteʻi, koeʻuhi he kuo pau ke fai e feinga ke fakalato ʻa e ngaahi fiemaʻu fakapaʻanga ke lava fakalele ʻaki ʻa e fakakaukau ko ia. Koeʻuhi ko e siʻisiʻi ʻa e kiʻi maʻuʻanga koloa fakaenatula ʻa Tonga, ʻoku tui ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito hono fakakaukauʻi ʻo e faʻunga e fonua, ke fakapotopotoʻi ʻaupito, fakatatau ki he maʻuʻanga paʻanga ko ē ʻoku ala maʻu ʻi he fonua. Hangē ko e lotu naʻa tau fanongo ai, tau fakafetaʻi muʻa, houʻeiki pea mo e kāinga. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina hota kiʻi fonua siʻisiʻi mo vaivai, ke fakaava ʻa e ngaahi fonua muli, ke tau hiki ʻo kumi fonua ki ai, pea maʻu ai hotau ngaahi faingamālie. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻalu ʻa e kakai ʻo ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi māmani, ka ʻoku moli pē ki Tonga, koeʻuhi ko e ʻofaʻanga, ko e tupuʻanga, ko e fāmili. Pea ko e hā e kiʻi sēniti ʻoku maʻu ʻe he kakai ʻoku nau nofo he ngaahi fonua muli, ʻoku nau ʻoatu pē ia ki Tonga. Ko ia kiʻi sēniti ʻoku kei maʻanu ai e fonua. ʻA ia ʻe lava pē ke u fakaleaʻi ʻo pehē ko Tonga ʻoku maʻanu pē he ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko e ʻofa faka-Kalaisi ʻoku maʻu ʻe he kakai ko ē ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi fonua muli, ʻo makatuʻunga ai ʻenau lī atu e sēniti ki heʻenau mātuʻa, pe ko ʻenau tamai, pe ko ʻenau faʻē, pe ko honau tuofefine, pe ko honau tuongaʻane, pe ko ʻenau foha, pe ko ʻenau ʻofefine, pe ko ʻenau faʻē tangata, pe ko honau ʻilamutu, pe ko honau kaungāmeʻa. Ko e kiʻi sēniti ko ia ʻoku makatuʻunga hono ʻave ko e ʻofa. Pea ko e foʻi ʻofa ko ia, ko e mataʻikoloa fakalangi ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tafe atu ai ʻa e ngaahi vaitafe ʻo e ʻofa, ʻoku moʻoni e talanoa naʻe, ʻa e lotu naʻe fai ʻe Fale ʻAisi. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻai e ngaahi tāpuaki ko eni ʻo hangē ha fuʻu vai fā, pea ʻoku tafe atu ʻa e vaitafe ko ia, ʻo ne fuʻifuʻi e fonua ko Tonga, pea māʻuiʻui ai hotau fonua. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku fai ʻi loto ʻi he loto fonua, ke ne hanga ʻo fakakaukauʻi ʻa e ngaahi ʻofa ko eni ʻoku tafe atu, ke fakatupulaki ʻaki ʻa e ngaahi fāmili ʻo e fonua ko Tonga. Sai. Kapau ʻoku movetevete ʻa e fonua, ko e hā leva ha faitoʻo? ʻOku ou tui lahi ʻaupito ʻaupito ki he loto māʻulalo. Ko e taimi ko ē ʻoku te maʻu ai e loto māʻulalo, ʻoku te lava toe fakakaukau. Pe ko e meʻa ko eni ʻoku ou lolotonga femate-matei hono poupouʻi, ke u toe sio ki ai, ʻaki hano tuku hifo ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku tonu, pea ʻoku pau, pea ko eni pē, there's no other way. Ka toe maʻu leva ha te kiʻi space ʻi heʻete fakakaukau, ke te toe adjust, ke te sio ange, is it really the best? Is this the best? ʻE lava ia he loto māʻulalo. Ko e loto māʻulalo ʻoku ʻilo ʻe he Tonga kotokotoa pē ʻoku tupu ai ʻa e fakatōkilalo. Ko e taimi ʻoku fakatōkilalo ai hoto loto mo hoto ʻatamai, ʻoku toe maama ange ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku te sio ki ai. ʻOku te lava leva ʻo toe fanongo ki he tokotaha ʻe taha, he ʻoku malava pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā mai kiate kita ʻa hono finangalo, ʻo fakafou mai ha leʻo ha tokotaha kehe. ʻOku lava pē ke tali lotu mai ʻOtua ʻi heʻete fanongo ki ha taha. Pea ko e pōtalanoa ʻo e pō ni pe ko e efiafi ni mei he netiueka ʻo e ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi, ko e lotu ko ē naʻe fai ʻe Fale ʻAisi, ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku mau lea atu ʻaki, ko e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻotua. Koeʻuhi, he kapau ʻe ʻikai ke fakaʻotua ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau lea ʻaki, he ʻikai ke hoko ia ko ha fakatuʻumālie maʻa Tonga. Ko ʻene ʻikai pē fakaʻotua, faka-Sētane. Pea ko e fakaʻotua pea ʻe fakatupu monūʻia, pea kapau faka-Sētane ʻe fakatupu malaʻia. Pea ʻoku ʻikai ke mau loto ke hoko ʻa e polokalama netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi ko ha meʻa ke malaʻia ai e fonua. ʻOku mau fakaʻamu ke hoko ʻa e polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi ko e meʻa ke fakatupulaki ʻa e monūʻia he fonua. Ko ia ʻoku mau mahuʻingaʻia ai hono talanoaʻi ʻo ʻetau taha, mo ʻetau feʻofoʻofani, mo ʻetau fefakaʻapaʻapaʻaki, kae lava ke tau sio fehāʻaki lelei ki hono fakakaukau e ngaahi faingataʻa ko eni. Ko e fakalakalaka fakaʻekonōmika e fonua, ʻoku mau tui ʻaupito, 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 ko e matavai ko ē ʻoku ʻoatu ʻe he kau fakafofonga ʻoku nau nofo muli, ʻikai ngata pē ʻi he paʻanga ko ē ʻoku lī fakafoʻituitui atu ʻe he kakai Tonga pē ki Tonga, ʻikai ngata pē ʻi he paʻanga ʻoku tokoni atu ʻaki ʻi he ngaahi puleʻanga tuʻumālie ki Tonga, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ivi makehe ʻo e kakai nofo muli, hangē ko e kau fakafofonga ko eni ʻoku nau pole ke nau foki atu ki loto Fale Alea ʻi Tonga, ke nau ke nau fakahoko ʻa e ngaahi fakatali mei he ngaahi tafenga monūʻia, ke toe kau mo ia ʻi hono fakalahi atu ke fakatupulaki ʻaki ʻa e fakalakalaka fakaʻekonōmika ʻa Tonga. Pea ko ia ē ʻoku mau poupouʻi ʻaupito ʻaupito ʻa e houʻeiki pea mo e kāinga Tonga, ʻa kimoutolu ko ē ʻoku mou fai ʻa e fakapapauʻi ko hai ʻe hū ki Fale Alea. ʻA ia ʻoku ou talanoa atu kiate kimoutolu ko ena ʻoku mou ʻi Tonga, he ko moutolu foki ʻoku mou fili ʻa e kau fakafofonga. Ko e kau fakafofonga ko eni ʻoku nau ʻalu atu mei he ngaahi fonua muli, ʻoku ʻi ai ʻa e ivi makehe ke fakalakalaka ʻaki ʻa e ʻekonōmika e fonua ʻoku nau ʻalu atu mo ia. Pea ko ia ʻoku ou kole atu ke mou hanga muʻa ʻo ʻai ha faingamālie ke mou fili ʻa Mateitalo Mahuʻinga ʻi Tongatapu 7, kae ʻumaʻā Fale ʻAisi Vaea Tangitau ki Niua 17. Pea pehē foki kia Toketā ʻOfo Niumeitolu ki Tongatapu 1. Pea pehē foki kia Siua Taufa ki Haʻapai 13. Pea Sione Sitake ki Haʻapai 12. Pea mo Uilisi ʻUnga ki Vavaʻu 14. Kae ʻumaʻā foki ʻa Haʻunga Fīnau Kioa maʻa Vavaʻu 16. Ko e kau tangata ko eni ʻoku nau pole ke nau ʻalu atu, pea hangē ko e fakatalanoa ʻoku ou fai atu, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa makehe te nau ala lava ʻo tokoni atu ki hono fakakaukauʻi ʻo e tuʻunga fakaʻekonōmika e fonua, koeʻuhi ko e ngaahi faingamālie ʻoku maʻu mei he ngaahi fonua muli ko eni ʻoku mau fokoutua ai. Ko e taukei ko ē ʻoku maʻu ʻe he kau tangata ni makatuʻunga ʻi heʻenau nofo ʻi he ngaahi fonua muli, ʻoku nau taukei ʻaupito ʻaupito ai ki he ngaahi peau lalahi ko ē ʻoku fepaki pea mo e ngaahi vaka lalahi. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou loto pē ke feingaʻi ke maama ange e fakakaukau ko eni. Ko Tonga ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻaupito hotau kiʻi fonua. Pea ko e anga ko ē ʻo e tukutukuʻau ʻa Tonga talu mei muʻa, naʻe kei tuʻutai pē ʻa Tonga ʻo ʻikai ke colonize pe ʻe puleʻi pe ʻe mole ki ha fonua. Ko e ʻuhinga ia e hingoa maʻu, ʻa ē ʻoku fakapulupulu ʻaki ʻa e kau matāpule ʻa Lauaki ko e kau matāpule ʻa e tuʻi. ʻOku teʻeki ai ke mole ʻa e fonua, ʻoku kei maʻu pē. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahino ki he Tonga, ʻoku ʻalu atu eni ki ha kuonga faingataʻa ange ke kei maʻu pē ʻa Tonga. ʻOku ʻuhinga ko ē ʻoku teʻeki ai ke mole ai ʻa Tonga, ʻoku kei tuʻi pē tuʻi. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe tui ai e mātuʻa ʻaneafi, ko e maluʻi ʻo Tupou ko e tuʻi ʻo Tonga, ko e haofangaʻanga ia ʻo e fonua. He ke mole ʻa Tonga, ʻoku feinga ʻaupito ʻaupito ʻa e kakai tokolahi mo e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi vīsone, ʻo nau pehē ko e meʻa ia ʻe lelei ange ai ʻa Tonga. Tokua ko ha vīsone ke toʻo ʻaupito ʻaupito ʻa e mafai e tuʻi mei he tuʻi. ʻI he netiueka ʻo e ʻIkale Vakai ʻa e ʻUnivēsi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaongo atu ki he Tonga kotokotoa pē. Ko e mafai ʻoku ʻi he tuʻi ʻo Tonga, ko e mafai naʻe foaki mei langi. Te u toe hanga ʻo ʻoatu ʻa e foʻi sētesi ko ia. Ko e mafai naʻe foaki ki he tuʻi ʻo Tonga, ko e mafai naʻe foaki mei langi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku kei tuʻutai ai ʻa e taloni ʻi Tonga. He ʻoku kei ʻOtua pē ʻa e ʻOtua ʻi Tonga. Pea ko e ʻOtua ko ia, ko ia ia hotau maluʻanga, ko ia ia ʻoku kei maʻu ai hotau fonua ʻo teʻeki ai ke mole ai. Ko e fili lahi taha ʻo Tonga ʻoku ʻosi ʻi Tonga ia. Ko e tokāteline fakakominiusi. Ko e tokāteline fakakominiusi, ko ha tokāteline ʻoku taukaveʻi ʻe he fuʻu laui miliona ʻi māmani ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Pea ko e fili ko ia, ʻoku fakaʻamu e netiueka ʻIkale Vaka e ʻUnivēsi, ke toe pīkiuma ʻa e Tonga kotokotoa pē, ʻo nau tuʻu fakataha, ʻo nau taukaveʻi, ko e ʻOtua ʻo Tonga, ko e ʻOtua moʻui, ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua taha, ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ʻoku fai ai e feʻofoʻofani, ʻoku fai ai e maʻu hotau ivi, pea ʻi heʻetau tauhi ko ē ʻene ngaahi fekau, ʻe haohaoa ai ʻetau ngaahi fakakaukau, ʻo ka tau ka aleaʻi ha faʻahinga ʻīsiu pē ʻi Fale Alea, ʻoku fiemaʻu ke tau fehuʻi kiate kitautolu, ko e meʻa ko eni ʻoku ou taukaveʻi, ko e finangalo nai eni ʻo e ʻOtua, ko e meʻa nai eni ʻe fai ʻe Kalaisi, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakatonuki mo fakahalaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni, pea ʻoku fokotuʻu ia ʻi Tonga, pea ʻoku ui ia ko e konisitūtone. ʻI heʻetau aleaʻi ʻo e ngaahi meʻa kotokotoa pē, ke tau fakapapauʻi ʻoku ʻi loto ʻi he konisitūtone, pea ʻoku ʻikai ke ne maumauʻi. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e lao. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga foaki ʻa e ngaahi lao ki he tangata, ko e ngaahi lao ko ia ʻoku makatuʻunga pē ʻi he ʻuhinga pē ʻe taha, ko ʻetau tauhi ʻa e ngaahi lao ko ia pea ʻe tāpuekina kitautolu. Pea ko e taimi ko ē ʻe ʻikai te tau tauhi ai ʻa e ngaahi lao ko ia, te tau kai ʻa hono nunuʻa. Te tau tauʻatāina ke fai ʻetau fili. Ka heʻikai ke tau tauʻatāina ki he nunuʻa ʻo ʻetau ngaahi fili. We choose the right. We have the blessings. We do the wrong things, we're gonna face the consequences. Ko ia ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ʻetau polokalama, pea ʻoku ʻi heni ʻa Mateitalo Mahuʻinga kae ʻumaʻā Fale ʻAisi Vaea Tangitau, pea Sylvester ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau talanoa pē ʻi ha faʻahinga meʻa pē ʻoku mou fakakaukau ʻoku tokoni ia ke fakalakalaka ʻa e Fale Alea ʻo Tonga, pea ʻikai ko ia pē, pea ʻi ai ha sio mai ʻa e kakai ʻoku nau nofo ʻi Tonga, ʻoku mahuʻinga, pe ʻoku lelei, ke nau fili he kau tangata ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fakamatalaʻi atu, he kuo tau fokoutua e ngaahi fonua muli no lau taʻu. Sylvester, ko ia ʻoku ou tuku atu ki he ongo kanititeiti, kia Fale ʻAisi mo Talo, ke mo talanoa mai ʻa e ngaahi fakakaukau, ke mo sio ki he, ke tokoni ki he teu e folau, pea mo e fakaʻamu ke fakatokangaʻi he kakai mei Tonga ʻa e mahuʻinga ko ē ke ʻi ai ha fakafofonga mei muli. Tautautefito kia kimoutolu ko eni ʻoku tau fokoutua ʻi he ngaahi fonua muli ke mou ʻi loto ʻi he Fale Alea. Mālō Talo. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā kiate au ke u fakahā kimoutolu, pea ʻoku ou fie fakatalanoa atu foki ʻi he konga ko eni kuo tau nofo mai pea mo ia, ʻi he taʻu naʻe ʻi ai ʻe ua, ke lahi siʻi ange ai ʻa hono fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa Tonga. Taʻu naʻe ʻi ai ʻe ua pe tolu. Fakaʻilongaʻi ʻa Tonga ko e puleʻanga ʻo e ʻaisi. Ko e puleʻanga ʻo e faitoʻo konatapu, ʻoku ʻiloa ko ia ko e ʻaisi. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke kau ʻi hono fakatokangaʻi ʻa e ngaahi kaupeau ko ē ʻo e ʻaisi pea mo e faitoʻo konatapu. ʻI he taimi pē ko eni ʻoku ʻomi ai Ke hoko e ʻaisi ko e konga ia ʻo e nofo ko ē ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea ʻoku hūhūfia leva ai ʻa e ngaahi kaupeau ko eni. Ko e taha, ko e counterfeit. ʻA hono ʻomi ko ē pe ko hono ngaohi ʻo e paʻanga loi. Pea ko e paʻanga loi ko ia, ʻoku mātuʻaki faingataʻa ʻaupito ke te lava tala ʻa hono faikehekehe pea mei he paʻanga moʻoni. Ko e taha, ko e human trafficking. Ko hono kaihaʻasi pe ko hono fetuku fakamālohiʻi ʻo e fānau, pe ko e kakai, kae tautautefito foki eni ki he fānau fefine. Mei ha tukui fonua ki ha tukui fonua, pe mei ha feituʻu ʻi he fonua tatau pē ki ha feituʻu ʻe taha. ʻA ia ko e fetuku ko eni ʻoku kaihaʻasi fakamālohiʻi kinautolu. Ko e taha, ko e prostitution. ʻA ia ko hono ʻomi ʻa e fānau, fānau tangata, ʻe tautautefito foki ki he fānau fefine, ʻo fakatau honau sino ʻaki ʻa e faitoʻo konatapu pea mo e paʻanga. Pea kau atu pē foki ai pea mo e money laundering. ʻA hono fetuku holo ha ngaahi ʻū sinoʻi paʻanga, sinoʻi paʻanga lalahi. Pea taimi lahi ʻoku ʻave ia fūfūnaki mei he feituʻu pea ki ha feituʻu, ʻi he taimi tatau ʻoku ʻikai ke fakalao. Pea ʻoku lahi pē pea mo e ngaahi ʻū likoliko ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi pe te tau talanoa ki ai, kae tuku pē muʻa ke tuku mai ki loto ʻa e ngaahi likoliko ko eni, mo e ngaahi kaupeau ʻa ia ʻoku nau haʻu fakataha pea mo e faitoʻo konatapu pea mo e ʻaisi. ʻA ia ko e anga foki ko ē ʻo ʻetau vakai ki ai, kuo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa Tonga ʻa e likoliko ko eni. Ko e puleʻanga ʻo e ʻaisi. ʻOku ou fie ʻomi ʻa e fehuʻi ko eni kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke kau mai ʻa Sylvester, kau mai pea mo kinautolu ʻa ē ʻoku tau felōngoaki ʻi he efiafi ni, ʻi he talanoa ko eni. Pea fakaʻamu ange ʻoku lava ke kau mai mo ha niʻihi pea mei Tonga pe ko ha niʻihi ʻoku nau hanga ʻo ʻiloʻi ko e hā ʻa e ngaahi ʻū peseti ʻo e ngaahi meʻa ko eni, ʻa eni ʻoku tau lave ki ai pe ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ni, ʻoku nau haʻu fakataha pea mo e ʻaisi, ke hoko ia ko e fakamamahi ki hotau fonua. ʻI he taʻu ko ia hono ua, hili ko ia hono hanga ʻe Siapani ʻo lapasi ʻa Pearl Harbor, naʻe makimo ʻaupito ʻaupito e tuʻu hake ʻa ʻAmelika ni ʻo teuʻi ʻa hono taaʻi ko ia ʻo Siapani. Pea ʻi he taimi naʻe fai ai ʻa e fetukitukiʻi ko eni, naʻe hanga ai ʻe ʻAmelika ni ʻo toʻo atu ʻa e foʻi afo ko eni ʻo e communication, pe ko e foʻi afo ʻo e fetuʻutaki. Ko e ʻuhinga he ko e fetuʻutaki, ko e taha ia ʻo e ngaahi foʻi afo ʻotu muʻa taha ʻi he taimi ʻo ka hoko ai ha fakatamaki ʻo hangē ko ia ko ha tau. Naʻe toʻo atu ʻe ʻAmelika ni ʻa e lea ʻo e taha ʻo e ngaahi haʻa ko ia ʻo e kau ʻInitia kula ʻoku ʻiloa ko e kau Navajo. ʻO hanga leva ʻe ʻAmelika ni ʻo ʻave ʻa e lea faka-Navajo, ʻo fai ʻaki ia ʻenau fetuʻutaki ʻa e kau malini ʻa ia ko ia ko kinautolu ʻa ē ʻoku nau fakatūʻuta ki he ngaahi fonua ʻa ē ʻoku taumuʻa ʻAmelika ni ke ʻunu ki ai ʻa ʻenau kau tau. Pea naʻe hoko ʻa e lea ko eni ʻa e kau Navajo, ko e taha ia ʻo e ngaahi afo ʻotu muʻa naʻe makatuʻunga pē mei ai ʻa e lava ke ikuna ʻe ʻAmelika ni ʻa e fehangahangai ko ia pea mo Siapani. Ko e hā hano ʻaonga kapau ʻoku maʻu ʻa e ivi fakakautau, ka ʻoku lava pē ʻe Siapani ʻo ʻilo ʻa e ngaahi move kotoa pē ʻa ē ʻe fai ʻe ʻAmelika ni. Ka hoko ʻa e meʻa, ka naʻe hoko ʻa e meʻa ko eni ke nau hanga toʻo mai ʻa e lea faka-Navajo ke kau ē ki he ngaahi key factor ʻa hono ikuna ʻe ʻAmelika ni ʻa e tau ko ia hono ua. Ko e fehuʻi ia ʻoku ou fie tuku atu ki loto ʻi he efiafi ni, houʻeiki mo e kāinga Tonga. Ko e hā nai ha lea te tau lava ke ʻomi ki loto ki heʻetau ngāue ko eni ʻi hotau fonua, ke tau ikuna ʻaki ʻa e tau ko eni ʻoku tau fehangahangai pea mo ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku haʻu kiate au ʻa e tali ki heni, ʻa ia naʻe ʻomi ʻemau malanga ʻi heʻene kamata ʻo ʻetau polokalama he efiafi ni. United we stand, divided we fall. Kapau ʻe ʻikai ke tau ʻunu mai ke tau tuʻu fakataha, ko e nofo ʻa kāinga ʻi he feveitokaʻiʻaki mo fakaʻapaʻapa, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻilo ki hotau fonua, ʻe lava pē ke ikuna kitautolu ʻe he fili. ʻOku ou ʻoatu ʻa e kiʻi fakatalanoa ko eni ʻi he efiafi ni pea ʻoku ou fakatauange ke mou kau mai ʻi hono talanoaʻi ʻa e ngaahi kaupeau ko eni ʻo e ʻaisi, pea mo e ngaahi afo likoliko ko eni ʻoku ʻomi pē haʻu fakataha pea mo e ʻaisi, ke lavea kovi ai hotau fonua. Fakatauange ke tau talanoa, pea ke kau pē ia ʻi he ngaahi meʻa, ʻa ia ke hoko ia ko e ngaahi moʻoniʻi meʻa. Ke ʻikai ke ngata pē ke tau siofi ʻa e ʻaisi, ka ke toe kau mo e ngaahi afo likoliko mo e ngaahi kaupeau ko eni ʻo e ʻaisi, ʻi he ngaahi meʻa ke tau sio ki ai. ʻOatu ai kiʻi fakatalanoa ko ia ʻi he efiafi ni. Mau malanga kau mai Sylvester, fakaʻapaʻapa. Mālō Tala. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito e fakatalanoa ko eni pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke hangē ko e kole ʻa Talo kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama. Pea ʻoku ʻikai ke puli ʻi he Tonga ʻa e ʻuhinga ko ē naʻa tau kei Tonga ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He ko e talanoa ko ē ki heʻetau fanga kui ʻenau tākafia ʻa e ngaahi ʻotu motu ofi mai ki Tonga, naʻe lava pē ia ʻi he tākanga ʻenau fohe mo ʻenau ngāue fakataha. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai ha faingamālie ʻo Fale ʻAisi ke talanoa mai ki he ngaahi ki he ngaahi fakakaukau ko eni he ʻoku fakaloloma ʻaupito, ʻaupito ʻa e fanongo atu ki Tonga, pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku hao ai ʻa ʻemau fokoutua ʻi he ngaahi fonua ko eni. Ange foki ʻa e ngaahi faingamālie ia ʻi ʻAmelika ni, tautautefito ki heʻemau fokoutua heni, ke ʻi ai e ngaahi feituʻu ʻe ʻave ki ai e fānau ko eni ʻoku nau fokoutua hono uesia honau ʻatamai ʻe he faitoʻo konatapu, ke fai hano fakaakeake kinautolu mo feingaʻi ke fakafokifoki mai ʻenau ngaahi fakakaukau, pea ke feingaʻi ke toʻo ke maʻa ʻaupito, ʻaupito mei honau sino. Pea ʻikai ngata ai, pea ʻi ai pea mo e kau fale lelei ʻaupito, ʻaupito ke tokoniʻi ʻa kinautolu, ʻa e mātuʻa pea mo e fānau, ke lava ke fetokoniʻaki ʻa e fepoupouaki ko ia. Ka ʻi Tonga, ʻoku tau ʻofeina ʻaupito, ʻaupito, he ʻoku mahino mai mei falemahaki, mei he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Mapa, ʻa e ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ia he fuʻu tokolahi ʻo e kau faingataʻaʻia he drugs. Pea ʻoku lele pē ʻa e meʻalele ʻa e falemahaki pea mo e foʻi ʻakau ki he ngaahi feituʻu kehekehe ke ʻave ki he siʻi kau faingataʻaʻia ko eni. ʻI he taimi tatau ko ē ʻoku lele ai ʻa e meʻalele ʻa e falemahaki, ʻoku kei tolotolo holo pē ʻa e fuʻu ngata fekai ko eni, pea mo e drugs hono tufotufa holo ki heʻetau fānau ʻi Tonga. Pea nau konahia ai, pea nau kavahia ai. Pea ʻoku fai fakatalanoa ki ai ke fai e tokangaekina siʻetau fānau, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. ʻAisi, ʻi hū mai. Mālō ʻaupito Maʻumalangi. Pea fakamālō ka talo ko e fakamatala mālie. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kotoa. Talamalu e fonua. Ko e meʻa foki ko eni ʻoku tau sio tonu. ʻOku ʻikai ke pehē ko haʻatau lau atu ko eni ke pehē taimi ko hono fokotuʻu mai e temokalati naʻe hangē pē haʻatau mohe misi. Pea tau sio ko ʻAmelika ko e fonua ʻo e temokalati, ko e topu ia ʻi māmani. Pea naʻa tau tui ki ai. Ko au naʻa ku patoa. Pea u tala atu. Naʻa ku patoa, pea u toe temokalati. Kae hanga he motuʻa ʻo tala mai kiate au, ʻAisi. Ne hanga ʻo akonakiʻi au, motuʻa pālangi. ʻI he meʻa ko ē ʻa e temokalati. Pea u tafoki ai pē he ʻaho ko ia, tafoki ai pē mo hoku mali. Ma talanoa mo e tama hoku tokoua, tama lahi au ʻi LA. Ko e tama tui mālohi mo e fie poto lahi. Ko e talanoa pē ko ē ki ai tama, tama ʻo, tau lau ai ʻo Republic. Ko e tau nofo ko ē ʻo siosio lelei ko ē ki he temokalati. Ko e temokalati ko hono natu, ka ʻoku ʻikai ke mahino, ʻikai ke mahino ʻi he kau Tonga. ʻO ko e ʻalu ko ē ʻa e temokalati ko e ʻalu ia ʻo aʻu ʻi he meʻa ko e tikitato. ʻOku ʻi ai e tama heni ko Sēmisi Pōmeʻe. ʻOku ʻi ai ʻene letiō, pea ʻoku ne akoʻi lelei mai ʻa e meʻa, ko e vouti, ko e fai kautaha ia ʻoku nau, ne fakamatala ki he Marxism, fakataha ki he communism, ne ʻalu, ʻalu, tau sio atu pē ki he ʻalu pē ko ē ʻo iku pē ki he fakatikitato, tau sio tonu hotau mata ai. Naʻa tau mohe misi pehē ko e foʻi ʻai ʻoku sai. Tau toki ʻilo pea tau nofo ʻi ʻAmelika ni ʻo sio ki he loi mo e kākā mo e fulikivanu ko ē ʻa e meʻa ko e temokalati. ʻA ia ko ena ʻoku ʻalu ki ai ʻa Tonga. Sio, nau ʻalu ʻalu pē ni nautolu ke nau puleʻi pē, pehē pē ke impeach e tama ko ē. Impeach. Meʻa ko ē naʻe lea ki ai ʻa Feleti Sevele he pō, he ʻaho pē. Pehē Feleti, teʻeki ai puleʻanga te nau fai ē, ka ko e puleʻanga ko e ngaahi meʻa kātoa ʻoku moloki e lau. Pea toki fakamatala ʻe Feleti Sevele. Tā ko e ʻū meʻa ko eni he ʻū ʻapiako mo e meʻa, ʻikai ke ʻi ai ha ʻapiako ia taʻefihia he meʻa ko eni. Ka ʻosi ko ē ʻoku nau tuhuʻi ʻe nautolu e tama ko eni. Ko e ʻū ʻapiako ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻoku ʻave ki ai talu mei he 80 ko eni pē. Paʻanga ko ē ʻave ke tokoni ki he kau faiako. ʻAtu ia ʻo hanga he ʻū siasi ia ʻo ʻai ʻo pehē, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku toe fiemaʻu vivili ange ke ngaohi ʻaki. Ka naʻe pehē ʻe Feleti Sevele ʻoku tapu ia. Naʻe ko e ʻatu ia ke tokoni ki he vāhenga siʻi kau faiako. Ke totongi e kau, ʻatu ia ko ē ʻoku nau kai. Talamai ʻe Feleti Sevele, ʻikai, hala ia. Ko e meʻa ia ʻoku tonu ia ke. Pea pehē ʻe Feleti Sevele, Palēmia, fakamālō atu hoʻo. Ne fakamālō ia ʻe Palēmia he taimi ni. ʻA e feinga ʻa e Palēmia mo ʻene fakamatala ki he konisitūtone pea mahino. Ko e tau sio ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku fai ko eni ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e lea Tonga ʻoku pehē, kuo māsiʻi, toe vela hono iku. ʻAsi ngai ʻetau siʻisiʻi, mo e toe tutu holo hotau fanga kiʻi iku. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku meʻa tutu atu ia. ʻOku ʻi ai e lea, mei homau feituʻu he oko ʻo ʻai tāfola. ʻOku ui ko e tāfola vetevete afi. Ko e tāfola ko hono lī ko ē, ʻa e tāfola ko hono lī ko ē ki he afi. Lī fakafoha ke. Pea toki ʻakaʻaka ia, ʻe ʻaka ia e afi ʻo ʻosi ki tuʻa. ʻIkai ke mate lelei kae mate kala. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ki Tonga. Kuo nau ʻiloʻi, kuo kamata ke ʻiloʻi ʻenau meʻa pea kuo nau toki fōfō hake tauʻaki ʻakaʻaka holo. Vela atu ai pē ʻū honau fāmili, vela atu ʻenau ʻū paati, vela atu ʻa e honau ngaahi ʻapi takitaha. Ko e tāfola vetevete ki ʻapi ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ki Tonga. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tonu ke tau fakaʻehiʻehi, pea tau sio, tau vakavakai, tau toe hanga ʻo toe sio ki he, ʻo hangē ko e ʻū fakamatala ʻoku mou fai, ʻe maʻu malanga, pea mo, he ʻikai. Pau te mou ō ki Hauaiʻi he taimi ni. Ko e siʻi tangi laulau ʻa e kau Hauaiʻi. Neongo e fuʻu fonua temokalati ko eni. Neongo ʻenau kai mo inu ʻi he fonua ko ē. Fai meʻa pē taha fiemaʻu e kau Hauaiʻi. Ke nau toe foki kia Kameʻemeʻa ki honau tuʻi. ʻIkai ke nau fiemaʻu nautolu e temokalati mo e hā mo e hā, mo e fuʻu puleʻanga hau. Nau fiemaʻu pē nautolu ʻa Kameʻemeʻa. ʻOku fai ʻenau ngaahi fakataha. Fai ʻenau ngaahi felauʻaki mo e hā. Tau sio tonu pē ai ʻi Hauaiʻi. Too late. It's gone. ʻOku tau fakaʻamu ke ʻoua naʻa hoko e meʻa ko ia ʻi Tonga. Ke tau toki ʻoho hake ka kuo tōmui. ʻOku tonu ke fai mo fai haʻatau fakakaukau ki ai. ʻI he ngaahi meʻa ko ia. He ʻoku tau sio tonu. Sio tonu hotau mata. Naʻa tau fanongo pē he temokalati pea tau ʻalu kuikui pē. Ko eni ʻoku tau sio tonu heni. Tautolu ko eni kau ʻAmelika, tau sio tonu heni. He temokalati heni. He kau tama ko eni. Ko Pīteni eni mo meʻa. Ko eni ko Pīteni ʻoku ne hanga ʻo tāpuniʻi ʻa e ka lolo ʻa e kesi he taimi. Ko eni ʻoku tō mei tola nima e kesi ʻi ʻAmelika ni. Pea fēfē ʻa Tonga. Ko eni manatuʻi ko eni hiki pē ʻa māmani, ko e hiki ʻa Tonga. Pea sai e hiki ʻa māmani, ka ko e hiki ʻa Tonga. Ko e ke ʻai ke maʻu e hiki e lolo ia ʻa Tonga. ʻUhinga, ko e ʻū meʻa ko eni, ʻa e fakatemokalati mo e fakafaʻafaʻahi, ʻa eni ko eni ʻoku fai ʻi ʻAmelika ni, ʻe aʻu pē kia Tonga, kuo ʻosi aʻu ʻa Tonga ia ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau feinga, feinga, ʻetau temokalati, ʻetau feinga, hotau kiʻi fonua, ke ʻoua naʻa nau tō he meʻa ko ia. Ko e meʻa ia ko e meʻa, tau feinga ke ka ʻosi ko ia, ʻoku tau fihia ʻi he meʻa ko ena ʻoku fai he kau temokalati. He ʻoku ʻikai ke mahino ia kia nautolu. Pea ko e ʻuhinga ʻoku meʻa ʻoku ʻikai ke mahino kia nautolu, he ʻoku nau feinga nautolu ki he power. Feinga nautolu ke nau, ko e meʻa ʻa e tangataʻeiki. Ko e meʻa ʻa e tangataʻeiki ke nau loto lahi. Ke ʻai e meʻa ko e meʻa koeʻuhi ko e. Naʻe ʻi ai ha meʻa ʻa e tangataʻeiki ʻi fē? Ko e fuʻu meʻa ʻa Tupou ʻUluaki, pea mo hono hako. ʻOku tau feinga ke liliu, pea ʻoku liliu hala, pea ʻalu hala e meʻa kotoa. Ko e kiʻi poupou atu pē ia ki he tau pēnolo. Mālō ʻaupito Price. ʻOi pea mo e kāinga Tonga ko e fakakaukau foki ko ē ʻoku talanoa mai ki ai ʻa Talo ki he faitoʻo konatapu pea mo e fakatalanoa ʻomai ʻe Fale ʻAisi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u vahevahe atu ʻa e fakakaukau ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani. Ko e taimi ko ē ʻoku uki ai ʻe he ngaahi faʻahi fakapolitikale ʻa e laka fakahāhā, ʻoku tātāitaha ke ʻi ai ha laka fakahāhā ʻe lava ʻo fai melino pē. ʻA ia, ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻi ʻAmelika ni, ʻoku mou mamata mai pē ʻi he ongoongo mei he ngaahi fonua kehekehe ʻoku mou ʻi ai. Fahi atu e ngaahi falekoloa, maumauʻi atu e hā, tutu atu e hā. Pea ko e meʻa ko eni naʻe hoko ʻi Tonga. ʻOku ou fakaʻamu ange mai kuo lava ke ʻā ʻa e kakai ʻo ʻilo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku uki mai ai kimoutolu. Koeʻuhi ke ʻi ai pē taimi ko ē ʻoku pehē atu ai ʻa e kau taki ke mou laka fakahāhā. Pea ke mou fai leva ʻe moutolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke hoa pe taau pea mo e lao mo e konisitūtone. Pea te mou iku ai moutolu ʻo ngāue pōpula, kae hao pē kau taki ia. ʻOku ou fakaʻamu ke mou lava ʻo sio ki ai. ʻOku ou talanoa atu pē au ia ke fanongo pē ki ai, pea hangē pē ko ʻeku kole atu, ko e taimi ko ē te ke toe kiʻi fakakaukau ai ki he meʻa ʻoku ou talanoa atu ki ai, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻe sio ki ai mei he hisitōlia. Hangē ko ia naʻe toki hoko ʻi Nukuʻalofa. Ko hono moloki ʻo e lao, pea fai leva ʻa e ngaahi meʻa ia ʻo ne maumauʻi ʻa e lao. Ko hai naʻa ne fua e hia, naʻe fua pē he siʻi kakai ko ē naʻa nau haʻu ʻo kau he laka, pea nau kau ai pē ʻi he tui au, pea nau tolounua ai ʻi he ngaahi hui tui au, kae fiemālie pē ʻa e kau taki fakapolitikale ia. Kāinga Tonga, mo e fakaʻotua, mo e faka-Kalaisi, te ne tala pē kia koe, he tala ʻe hai ʻoku ʻi ai ha falelotu ʻi Tonga te ne taʻe fakamatalaʻi atu ai ke ke ʻilo ʻa e kehekehe ʻo e meʻa ko ē ʻoku fai makatuʻunga ʻia Kalaisi, pea mo e meʻa ko ē ʻoku makatuʻunga ʻia Sētane. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi laini manifi ʻaupito ʻaupito ke te lava tala ʻa e tonu mo e hala, ʻi he taimi ko ē ʻoku tokolahi ai e kakai. ʻOku ui ʻe he kau papālangi ko e numbers build belief. ʻA ia ko e tokolahi ange tokua ha kakai ʻoku kau ki ha faʻahinga meʻa, pea ʻoku ʻave ai pē ʻete fakakaukau ke te tui ki he meʻa ko ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia ʻoku feinga ai ʻa e kau taki fakapolitikale ke uki mai haʻanau kakai. Koeʻuhi ke hanga ʻe he tokolahi ʻo fakaʻaiʻai ʻa e taha ko ē ʻoku ʻikai ke tui ki ai ke tui ki ai. Koeʻuhi pē ko e tokolahi ʻa e kau ki ai. Kāinga Tonga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakateungaʻaki koe pea mo au. Ko e meʻa ko e konisēnisi. Ko e kiʻi meʻa fua fakaʻotua, ʻoku hangē ʻa e konisēnisi ko e tamaʻimata. Pea ʻoku lau ki ai e talanoa ko ē ʻa e kau muʻaki ʻi he moʻui, ʻenau ʻānaua ke ʻomai ha konisēnisi hangē ha tamaʻimata ke u kalo ʻo kalavesiʻi ha angahala. Ka ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e konisēnisi ʻoku hangē pē ko e tamaʻimata. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻo kapau ʻoku fuʻu lahi ʻete fai angahala, pea ʻoku mate hoto konisēnisi ia ʻota. Pea ʻoku ʻikai ke te toe ʻilo kita ʻoku kovi ʻete meʻa ʻoku fai. ʻOku ou talanoa atu ko eni koeʻuhi he ʻoku fakakaukau ʻa Talo mo Fale ʻAisi ke tala atu ʻa e kovi ʻo e faitoʻo konatapu, ka ʻoku fanongo mai pē ʻa e kau tila faitoʻo konatapu ia ʻi Tonga ki he polokalama. Pea ʻoku ou lea atu kia koe. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou ʻofa atu. Ka ʻoku ou kole atu ke tuku. Koeʻuhi ko e nunuʻa ko ē ʻe fua ʻe he kakai ʻi he taimi ko ē ʻoku maʻu ai heʻenau fānau ʻa e faitoʻo konatapu. Pea ʻikai ke nau toe puleʻi ʻa honau sino ki heʻenau fakakaukau lelei. Ka ke puleʻi ia ʻe koe. Pea ke faʻifaʻiteliha pē koe ʻi heʻenau moʻui. Pea kapau ʻoku ke kau ʻi he kau taki ʻo e puleʻanga, ʻoku ou kole atu ke ke fakafisi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ke loto māʻulalo pea ke fakafisi. Pea ke tukuange ʻa e fatongia ʻo e tauhi kakai mo e fakakaukau ʻi he lao ʻo e fonua. Ke ō atu ha kakai ʻoku nau ʻofa ki he kakai ʻo nau fai e ngāue. ʻOku ou tui taʻetoʻiveiveiua ko e kau tangata ko eni ʻoku nau pole ke nau ʻalu atu. Ko e kakai ʻoku nau ʻofa ki he kakai. ʻOku ou sio mata hono tauhi ʻe Talo hono ʻofefine. Mo ʻene feinga ke maluʻi ia mei he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ni. ʻOku ou sio mata he tokangaʻi ʻe Siua Taufa hono fāmili. Mo ʻene hanga ʻo feingaʻi kinautolu ke nau hao mei he ngaahi faingataʻa ko eni. Pea ʻoku ou ʻilo ʻa e laumālie ʻo e kau tangata ko eni ʻenau fakaʻamu ke nau foki atu. ʻOku ou ʻilo taʻetoʻiveiveiua. Kuo nau sio mata ʻi he fuʻu faingataʻa ʻo e faitoʻo konatapu. Pea kuo hanga ʻe Talo ʻo ʻai ʻa e hingoa ko e likoliko. Ka ʻoku fakatuʻutāmaki ange e likoliko. ʻOku fakaloloma ʻaupito ʻaupito ʻa ʻetau fakakaukau atu. Kapau ʻoku ongo pē kiate au, ko e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa mo masiva au. ʻOku ʻikai ke ʻiate au ʻa e tufakanga fakalangi ke u ʻi ha taloni. ʻOku ʻikai ke u lava ʻe au ke u fakamatalaʻi pe ʻoku lahi fēfē ʻa e mafasia ʻi he loto mo e laumālie ʻo e Taʻahine Kuini. Koeʻuhi ko e fehuhu ia ʻa e fonua. Kae ʻumaʻā ʻa e finangalo ʻo e Tama Tuʻi. ʻA ʻene loloma mai ki he kakai, ʻe fai mai e falala kiate kitaua ʻoku ʻomai ki ai e ngaahi fatongia ki hono tokangaekina e fonua. Houʻeiki pea mo e kāinga, ko Tonga, heʻikai ke malava ʻe he tuʻi ʻiate ia pē ke fakahaofi e fonua. Kuo pau pē ke kau fakataha e tuʻi, pea mo e houʻeiki nōpele, pea mo kitaua Tonga. ʻI heʻetau tuʻu fakataha, ʻo tau ʻofa ki he ʻOtua. Ke makatuʻunga ʻetau liʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau ki hono fakatau e drugs ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. He te tau lava ʻofa ai ki he tamai ko ena ʻa e leka ʻoku ke ʻalu ʻo fakatau ki ai e drugs. Te ke lava ʻo manatua e fofonga hoʻo faʻē. Pea te ke lava ʻofa ai ki he faʻē ʻa e leka ko ē ʻoku ke fakaʻaiʻai ke ʻalu ʻo fakatau e drugs. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ne ueʻi hoku loto ʻi he moʻui ko eni, ʻo mālohi ange ia ʻi ha toe meʻa, ko ʻeku fakakaukauʻi ʻa e tāpuaki naʻe foaki ʻe he ʻOtua maʻa e tangata mo e fefine kotokotoa pē ʻoku haʻu ki he māmani ko eni, ko ʻetau hoko mai ʻi he fāmili. Pea ʻi he ongo mālohi ko ia naʻa tau maʻu ʻi he fāmili, ke tau fuofua ʻilo ʻa e ʻofa, ʻa e ʻofa ʻa e tamai. Pea tau fuofua ʻilo ʻa e ʻofa ʻa e faʻē. Pea tau ʻofa ai ki hotau fanga tuofāfine mo hotau fanga tokoua. Pea tau ʻofa ai ki hotau ʻofaʻanga, mo hotau uaifi, pea tau ʻofa ai ki heʻetau fānau. Ko e ivi mālohi ko ia, kāinga Tonga. Ko e ivi ia ʻoku fiemaʻu ke puke mai ʻe he Tonga. ʻO toe fai ʻetau feʻofaʻaki. Fai ʻetau fetauhiʻaki. ʻO tau maluʻi ʻa e fānau ʻa e kaungāʻapi. He ko e taimi ko ē naʻa tau kei iiki ai, naʻe ui mai pē kaungāʻapi ia ki heʻetau ongo mātuʻa. Ko Viliami eni, ko eni ʻoku mau ʻi ʻapi ni. Te mau kai efiafi ai pē pea mohe pē ʻa heni pea toki ʻalu atu ʻauhu. Ko e ongo ko ia, kāinga Tonga, ʻoku kei ʻi Tonga pē. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke ta toe ʻomai e ongo ko ia ʻo ta fakaʻaongaʻi he ʻaho ni. He ko e ivi fakaʻotua pē taha te ne lava fakahaofi ʻa Tonga. Pea ko e ivi ko ia ia ʻoku maʻu ia ʻe koe pea mo au ʻi he taimi ko ē ko ē ʻoku ke hanga ai ʻi he tūʻulutui pea mo e lotu, pea mo e tangi ki ai ke tokoni. ʻOku ou fanongo he leka ko ē naʻe tafoki mai mei heʻene tila Maliana ke fai ʻa hono tauʻi e Maliana ʻi Tonga. Ko e talanoa ia e leka ko ia. Ko ʻene ʻofa pē ki he ʻOtua ʻe taha ʻoku lava ʻo liliu ʻaki ia. Ko e ivi ko ia, kāinga Tonga, ʻoku ou tui ki ai. Pea ʻoku taukaveʻi ʻe he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ke tau tauʻi ʻa e fili ko ē ʻoku ʻi Tonga, ko ʻetau fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku tau tuʻu ai, ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua, pea tau fakapapauʻi ʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea ko e faʻu ʻo e lao mo e konisitūtone, mo hono fakakaukau e ngaahi ngāue ke fai ʻi he fonua, ke kau e ʻOtua ai. ʻOfa pē ʻoku ongo lelei atu e fakatalanoa, pea ʻoku ou fakamolemole atu ko e kiʻi kakala ʻoku ou pulupulu ko e maʻu malanga. Pea kapau ʻoku ongo atu ia ʻoku ou malanga fakalaumālie atu, kae toe fēfē houʻeiki mo e kāinga Tonga, ko e ivi fakaʻotua pē te tau toe hao ai. ʻA e ʻOtua ko ē ko ē naʻe momoi ki ai ʻe he ʻuluaki fā hota fonua, pea fokotuʻu ai e moto, ke kei muʻomuʻa ko e ʻOtua. Mo kitautolu kātokātoa pē. Ko ʻetau mataʻikoloa ia. ʻA tautolu Tonga kotokotoa pē, ke hoko ʻa e ʻOtua ko ʻetau mataʻikoloa ia. Ko hotau tofiʻa ia. Silivesitā, ʻoku ou fakaʻamu pē kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi ʻoku ke tokanga ki ai ʻi heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Pea pehē foki kia Talo mo Fale ʻAisi. Pea tuku mai pē ke tau talanoa pē ki ai. Mālō Silivesitā. Mālō ʻaupito e maʻu malanga. Pea ko e, pea mālō ʻaupito kau tangata e fakahoko ʻetau polokalama he ʻaho ni. ʻOku fakafiefia foki ko ʻetau aʻu mai ki he uike ni, tau kei maʻu pē moʻui ke hoko atu ʻetau talanoa pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻa e hohaʻa kuo mou fakahoko fekauʻaki pea mo e drugs ʻi Tonga, ko e taha eni ha palopalema lahi ʻaupito ʻoku fekuki pea mo e fonua, pea ʻoku lave ʻiloa pē ʻa e palopalema ko eni ʻo aʻu ki heʻene ʻAfio, hangē ko e tō folofola naʻa ne fakahoko, pea ʻoku ʻikai ko e toki tō folofola pē eni fekauʻaki mo e drugs. Ko e palopalema ko eni kuo aʻu ʻa e drugs ʻi Tonga ki he tuʻunga kuo ngāueʻaki e fanga kiʻi tamaiki ko ē he primary school, ako ko ē he lautohi puleʻanga ke nau fakahoko hono tufa drugs, ʻoku ʻave ke nau tolu totongiʻi ka nau fakahoko. ʻI he uike ni, ʻoku ou vakai hifo ki he uike ni, naʻe tautea ai ʻe he fakamaauʻanga ʻa e tokotaha kei ngāue pōpula taʻu ʻe tolu, ko e maʻu mo e drugs, kalame 17. Tautea mo e tokotaha kei ngāue pōpula ʻi he taʻu ʻe tolu māhina ono, ko e maʻu mo ia mo e cannabis, ʻa ia ko e marijuana. ʻA ia ʻoku kei hokohoko atu pē ʻa e ngaahi palopalema ko eni ko ē ʻi he drugs ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻalu e taimi ia ke ʻalu ke siʻisiʻi. Hangē ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Talo, ka ʻoku ʻalu ia ke lahi ʻaupito ʻa e palopalema ko eni drugs. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai ia heni he kau, nautolu ʻoku tau fononga he efiafi ni pea mo e fehuʻi ʻoku fai ki ai e fakakaukau ke tau talanoa ki ai. Ko e hā ʻoku feʻunga nai ʻa e tautea? ʻOku fokotuʻu mai he tokotaha ke tau fai meʻa ko ē ʻa Filipaini, ke fai he fakamaauʻanga. Ka ko e ʻuhinga ʻoku pau ke fai foki mei Fale Alea, ka ai ha lao ke liliu kuo pau ke fai mei Fale Alea. Ko e fehuʻi ʻoku nau ʻomai, ʻoku feʻunga nai e ngaahi tautea ko eni hoʻomou vakai, ke lava ke ilifia ai ʻa e kakai ʻi heʻenau ala ki he drugs, tuku kehe kinautolu ia ʻoku ʻikai pē ke nau pehē mai nautolu ko e hā e tautea mo e ngāue pōpula mo e ngaahi meʻa pehē. Ka mou kiʻi talanoa mai ange ki hoʻomou sio ki he faʻahinga tautea ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Tonga, fakahoa ki he ngaahi fonua muli ʻoku mou ʻi ai, ʻoku feʻunga nai e ngaahi tautea ko ē ʻoku nau fai ki he drugs ʻi Tonga, pe ʻoku fuʻu maʻamaʻa ia. Mālō ʻaupito koe. Talo, kiʻi lave mai ki ai. Sylvester. Ko ia. Ko e hā ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e tautea ʻo e faitoʻo konatapu ʻi he taimi ni ʻi Tonga? ʻOku ʻi ai haʻo maʻu ki ai? ʻIkai, ko e tautea pē eni ia ʻoku vakai foki ʻoku ngāueʻaki ʻe he fanga kiʻi hopo ko eni maʻu mo e fanga kiʻi kalami. Manatu foki ʻoku teʻeki ke maʻu, ke fai ha ngaahi fuʻu hopo lalahi ia ke maʻu ʻa e kakai ko ē ʻoku nau fai ko e ngaahi ʻuluʻi fekehe ʻenau ui ko ē ʻenautolu. Ko e fanga kiʻi kau tufa marijuana holo pē eni ia mo e tila holo ko e fakatau. ʻOku maʻu mo e fanga kiʻi kalami ko eni, ʻa ia ko e sio hifo ko e tautea taʻu ʻe tolu mo e konga mo e tolu ko e meimei ko e nōmolo ʻenau fanga kiʻi tautea ʻoku fai ki ai. Tuku pē muʻa ʻe Sylvester ke u kiʻi lave atu ai. Ko ia. Ko e ngaahi tautea ko eni, kiate au ʻoku ou pehē pē ʻe au ia, ʻoku fakapotopoto pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku fai ia ʻe he fakamaauʻanga ʻi Tonga. Hangē ko eni ko e taʻu ʻe tolu ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke toe ʻave ki ai ʻa e fakamamafa ia, ko hono kumi ʻa e ngaahi ʻuluʻi feke ko eni pea ʻoku matangofua pē ia hangē ko hoʻo lave ki he ngaahi ʻuluʻi feke. Ko ia. Ka ʻoku ou pehē pē ʻe au ʻi he tuʻunga ko ē ʻi he taimi ni ki he ngaahi tautea ko eni, ʻoku ou pehē pē ʻoku fakapotopoto pē, pea ʻoku feʻunga pē hangē ko e fehuʻi pē ʻoku feʻunga. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻilo pē ʻe he kau fakamaau mo e kau faʻu lao ko ē ʻo Tonga ʻenau ngāue ko ē ʻoku fai, pea mo e meʻa ko ē ʻoku hoko ki he fonua. Neongo ʻi he taimi tatau ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo ʻilo ʻe tautolu ko ē ʻoku nofo muli, ko e fakavilivili ko ē ʻa hono ʻave ʻo e faitoʻo konatapu ki he fānau, ʻOku fuʻu mātuʻaki fakaloloma ʻaupito, ʻaupito ia pea ʻoku fakalilifu. Ko e ngaahi, ko e ʻunu pē ko ē ʻa e ʻaho, pea mo ʻene ʻalu ko ē ki he lahi ni. ʻA e lavea pea mo e kau ko ē ʻa e fānau ʻi hono fakatau pea mo hono fakaʻaongaʻi. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou pehē ʻe au, ʻoku ʻikai te u fie hanga ʻe au ʻo laveʻi ʻa e tautea ko ē ʻoku fai ʻe he kau fakamaau ʻi Tonga. ʻOku ou pehē pē au fakapotopoto pē ia, ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ia, ke kumiʻi ʻa kinautolu ko ia pea mo e founga ko ē ke lava ʻo taʻofi ʻaki. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito. ʻE, Fale ʻAisi. Ka ko ʻeku tui, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻe hangē ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Talo. Ka ko e tau sio pē ʻi ʻAmelika ni. ʻOku fuʻu vaivai ʻaupito e lao ia ʻi ʻAmelika ni. Mahino? Ko e hā e ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ko e temokalati. Ko e temokalati ʻoku nau taukaveʻi ʻe nautolu ia ke poupouʻi e failia heni. ʻAki eni. Mou sio ki he tāmate heni naʻe tāmateʻi Sea ʻUhila ʻi California. Tuku kehe ʻū state kehe, takitaha pē state mo ʻenau tautea. Ko e tautea ko ē ʻi ʻAmelika ni, kae tautautefito ki ʻAmelika, ki California, ʻa e meʻa ko e tāmate heni. Mo e drugs, mo e meʻa. Hanga ʻe he puleʻanga ʻAmelika ia ʻo toʻo. Hanga he temokalati ia ʻo taukaveʻi. Fight nautolu ia ke toʻo ʻa e tautea mate. Mou sio? Mou sio ki he meʻa ko ē ʻa e temokalati ʻoku fai? Toʻo nautolu tautea mate, pehē nautolu fuʻu mean, fuʻu angakovi ʻa e tautea mate. Kae fēfē ʻenau hanga ko ē, fēfē hoʻomou hanga tāmateʻi he kau tāmate ʻo tāmateʻi ʻemau tamai, mo ʻemau fānau, pe ko ʻemau fakatuʻufafine, pe ko e tokoua. Pea nau sio kehe nautolu, ʻikai ke nau fie lea mai nautolu he niusi. Mou sio? Mou sio ki ai, pea kuo ʻosi paasi ia heni. Ko e tāmate heni ʻoku hangē ia ko ha fanaʻi pē ko ē ha tāmateʻi ha potupotuʻi tapaka. Mahino? ʻUhinga ʻoku, te ki pē ngāue foʻi taʻu ʻe ua, taʻu ʻe tolu, pea te haʻu. Mou sio? Ke ko e meʻa ia ko ē ʻoku meʻa. Mou sio ki he meʻa ko ē ʻa e temokalati ʻoku fai. ʻEnau taukaveʻi ʻe nautolu ʻa e kakai ko ē ʻoku fai hia. Mahino? Mahino ko e meʻa. Hanga nautolu ʻo tauhe ʻo meʻa. Mou sio ki he haʻu ko ena ʻa e pola. ʻOku ʻi ai e fuʻu milionea ia tama ko ena ko Solo. ʻOku ʻikai ko Sylvester ko ena. Ka ko e tama ko ē, ko e fuʻu milionea ko Solo. Ko hanga e tama he ma he siana ai, ʻai atu ko e kau pū mai, ʻalu e fuʻu loli ia ki Nikalaua mo meʻa Salavato, ʻo taʻe mai ngaahi fuʻu loli ko ia, taʻe fale ko ē mo meʻa, taulani ko ia. Haʻu e kakai ia ʻoku nau haʻu vala lelei mo meʻa. Haʻu ia ko ē ʻomai ki he pota. Nau tūta pē nautolu he pota. Citizen ia ai pea nau hū mai nautolu ki ʻAmelika ni. Maʻu e benefit mo e meʻa ʻAmelika ni. Mou sio ki he meʻa ko ē, ko e tau fakaʻuhiʻuhinga ʻa e meʻa ko eni, haʻu ai mo e kau drug traffic, haʻu ai mo e ʻū meʻa kātoa naʻe lau ʻe Talo, haʻu ai mo e faʻahinga kakai kehekehe pē. ʻI he, ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai e temokalati ia. Ē? Ka ko e ʻuhinga ia ko ē, ka ʻikai ke tau tokanga ke fusi e lao. Fusi e lao ke ʻe ʻi ai hano anga. He ko hai ʻoku ne hanga tufa e meʻa ki he fanga kiʻi tamaiki? Ko e ngaahi mātuʻa pē. Ko e tau ʻilo ia ʻa ko ia heni. He meʻa, ko e mātuʻa pē ʻoku nau ʻave meʻa ki he fanga kiʻi tamaiki ko eni. ʻAve pē ʻete meʻa ki heʻete kiʻi foha, mo ʻete kiʻi taʻahine, mo lele holo tufa ē. Ko e hā, toe hā e toe meʻa ʻe fai, ko e maʻu mai siʻete kiʻi sēniti, mai ia fai ʻaki ʻetau kai mo e meʻa. Sa, ko e faʻahinga meʻa ka ʻoku iku ki he, ko hono ikuʻanga ia. Ka ko e hangē ko e lau ʻa Talo, ʻuluaki kumi e kau tama ko ena ko ē ʻoku nau fai e meʻa. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku tonu. Naʻa ku saiʻia pē he kau Siaina. Ka kapau ko e kau Siaina ʻoku mahino mai ʻoku nau lavea he meʻa, ʻoku nau haka meʻa. ʻOku tonu ke fai ha fakakaukau ʻe he kau Siaina he vave taha. He ʻauha Tonga ia. Kapau ko ʻenau meʻa ena, ko e toki ʻiloʻi, tā ko e toki fanongo, ko e hae hoku fale ʻoku ia, ʻo atu ia ko ē he meʻa, hae hoku fale naʻe nofo ai kau Siaina. Tā ko ē ko ʻenau hae nautolu e meʻa mahana fufū meʻa nautolu ia ai. Haka nautolu e ʻaisi mo e meʻa pea fufū meʻa ʻi fale. ʻOku tonu ia ke fai ha fakakaukau ʻi he vave taha puleʻanga. We have to take care of that right away. He ʻikai ia. Ko hono ʻatunga ia. ʻE hanga pē e meʻa. ʻOku ʻi ai e tama hoku kaungāmeʻa heni, ʻIsi Palo Alto. Kolo ko ʻIsi Palo Alto. ʻI ai e tama ena ne langa ʻe ia e tama hoku friend. Fuʻu tama ʻuliʻuli. Langa he tama fuʻu fale lotu. ʻO kole pē kuo haʻu e tama pālangi tala mai ia. Ei, ʻAisi, ʻoku ke ʻilo e fuʻu tama ho kaungāʻapi. Ko pē, ʻia ko e tama lelei. ʻIkai toe ʻo fai ha sport car ʻi māmani ʻe maʻu e tama. Tama, ko e tila lahi taha ena ko ena ʻi ʻIsi Palo Alto. Ko pē, what? Tila lahi, ko e sio ki heʻene papakiu ko ena he fale lotu. Ko e tama naʻa ne langa fale lotu. Ē? Tama ia ʻoku angalelei pea lotu e tama ia. Ka ko ʻene maʻuʻanga moʻui ia tila. Ē? Sa ko e meʻa ia ko ē ke tau sio ki ai. ʻE aʻu eni ia ki ha taimi ʻe hanga he kau faifekau ia ʻo tilaʻi e meʻa. Mahino, ko e tala atu pē kia moutolu. ʻOsi hoko ia heni. Ko e sio au he tama ko ē, ko ʻene takoku papakiu ia ko ē, ʻoku ne tufa ʻe ia meʻa he kāingalotu. Pea langa ʻe ia meʻa, milionea ia mei he kāingalotu. Ko e ʻuhinga ʻoku fakamatala atu, we on the way. Ē? We are on our way. He meʻa tatau. Ke tau tokanga, tau tokanga, ko fē meʻa mafusi ai lao pea fusi ke meʻa. Fai he fakavavevave ʻe taha. He aʻu ia ki ai. Tufa pē ia he mātuʻa, ʻe toe tufa pē ia mo e kakai he community, ʻe tufa pē ia mo e, ʻe aʻu pē ia ki he kakai ko ena he Fale Alea, ʻe aʻu pē ia ki he kakai ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. Ē? Ko e meʻa ia. Hangē ko e lau, ko e meʻa ia ʻe aʻu te tau aʻu ki ai. ʻA ko e kiʻi lave atu pē ia. Kiʻi tānaki atu ai, Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻuhinga ʻeku lave atu foki ʻanenai. Ko e ngaahi ʻoku meimei ko e tautea ko eni ʻoku fai ko ē kia nautolu. ʻA eni ʻoku nau kiʻi tufaki holo, kiʻi fakatau holo ko ē ʻa e ʻaisi Tonga. ʻOku meimei ke fakatatau honau tautea ʻonautolu, ke lahi ko ē ʻo e faitoʻo konatapu ʻa ē ʻoku nau ʻalu ko ē ʻo ʻave takai holo. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻeku pehē ko ē ʻanenai, fiemaʻu ke tō e fakamamafa ʻi hono kumi ʻa e ngaahi ʻuluʻi feke ʻa ē naʻa ke hanga ko ē ʻo ʻomai. Ko hono ʻuhinga he ko e uesia ko ē ʻo e moʻui ʻa e kiʻi tamasiʻi taʻu 8. Pe ko e kiʻi taʻahine taʻu 7. Kuo kamata ke ne ngāue ke faitoʻo konatapu. Ko e uesia ko ia, ʻoku ʻikai ko e uesia ia ʻoku hemihemi mai. Ko e uesia ko ia, ʻoku uesia ia he toenga moʻui ko ē ʻa e kiʻi tokotaha ko ia. Pea kapau ʻe faifai ange kuo mali e kiʻi tokotaha ko ia ʻo ʻi ai haʻane kiʻi fānau. ʻOku nau toe lavea kovi mo kinautolu ʻi he uesia ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻo e fakatalanoa. Ko hono tauteaʻi ko ē ʻo e ngaahi uesia ko ia. ʻE hilifaki kia hai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou lave atu ai, tō e fakamamafa ko ē ʻo e tautea ko ia, mo e fakamamafa ʻa hono kumi ʻo e ngaahi ʻuluʻi feke ko ia ko kinautolu ʻoku nau ʻomi ʻa e fakatuʻutāmaki ko eni, ki hotau fonua. Pea ʻoku mahino pē kinautolu ko ē ʻoku nau ō ʻo tufaki. Pe ko e meʻa ia ko ē ʻoku maʻu he kau polisi ʻo ʻave ki he fakamaauʻanga. Ka ko e source of supply ko ē, ʻa ē ʻoku haʻu mei ai meʻa, ʻa e faitoʻo konatapu ko eni. ʻOku malava ia ke maʻu, ʻi he anga ko eni ʻetau sio ʻatautolu, ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi maheni mo e meʻa ko eni ʻi muli ni, pea ʻoku faingofua pē ke maʻu. Ko hono ʻuhinga ia ʻa ʻeku lave, totonu ke tō e fakamamafa ki hono kumiʻi ʻa e source ko ia, ʻa e ʻuluʻi feke ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku tau sio ʻi muli ni, kia kinautolu ʻoku nau lavea ʻi hono fakaʻaongaʻi iiki ʻo e faitoʻo konatapu, ʻoku uesia kinautolu he toenga ʻenau moʻui. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau toe foki mai, ʻo lava pē ʻo ʻalu, ʻo liliu, pe ʻo nōmolo ʻenau moʻui. Ka ʻoku meimei ko e konga lahi taha ʻoku ʻikai ke lava ke toe ʻi ai hanau toe foki. ʻOku nau lavea ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he toenga ko ē ko ʻenau moʻui. Silivesitā, ʻoku ou fie talanoa atu ai. Ko ia. ʻOku ou fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke u fie talanoa atu au ʻi he lahi e tautea. ʻOku ou fie talanoa atu au ia ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e tauhi ko ē ʻo e pōpula ʻi Tonga. Ko ia. Koeʻuhi foki, ko e ʻave ko ē ʻo e tangata hia ke fakamavaheʻi mei he kakai, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Ka ʻo kapau ʻoku tautea taʻu ʻe tolu pē ia, ka ʻoku ʻalu pē ia, pea ʻatā mai ia he Tokonaki ʻo Sāpate mai pē ia ki heʻenau ʻapi pea toe foki atu he Mōnite. ʻE malu fēfē fonua? Ko ia. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku fakatalanoa atu, ko e fuʻu ngāue lahi ʻaupito, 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 ʻa hono feingaʻi ko ē ke fokotuʻu ʻa e pilīsone, pea fafanga e kakai ko ia he ʻaho kotokotoa pē, mo mahino pē ʻoku ʻikai ke fuʻu fakapāpeliane hono tauhi pilīsoneʻi kinautolu. Ko ia ʻoku ʻi ai e paʻanga lahi ʻaupito, ʻaupito ʻoku fiemaʻu he puleʻanga ke fakalele ʻaki e pilīsone. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku fai ha sio ki ai ʻa e puleʻanga, ke feingaʻi ʻa e pilīsone ko ē ʻoku fakamavaheʻi ki ai e kakai ko eni, ke ʻoua te nau toe access mai ki he kakai. He ko e ʻuhinga kapau ko e taʻu ʻe tolu ia ka ʻoku hangē ko ʻeku fanongo, ʻoku nau ō mai pē nautolu ʻo fai kava ʻosi kapau nau foki pilīsone. Ko ia. Ko hono fakalea ʻe taha te nau ō mai pē nautolu ia ʻo toe fakatau holo Maliana ʻosi kapau nau ō atu, pea nau foki ki pilīsone. ʻOku ʻi ai ha kiʻi faingataʻa ʻa e meʻa ʻoku hoko. Ko e ʻuhinga ke fakakaukauʻi, pea ʻoku mahuʻinga ai ki he kau tangata ko ē ʻoku nau ʻi Fale Alea. Tautautefito ki he Kapineti, ki he Palēmia, pea mo ʻene kau minisitā, ke nau siofi ʻa e lelei fakalūkufua e fonua. He ko e tautea ia, hangē pē Silivesitā ʻoku mahino kia tautolu. Ko ia. Kuo pau ke te aleaʻi ʻa e lao, ke feingaʻi e lao. Ka ʻe lava ʻa e lao, ka ʻikai ke lava ʻo malu ʻa e pilīsone, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻona e tautea. Ko ia. ʻOku ou fie fakatalanoa atu pē Silivesitā, mālō. Mālō ʻaupito. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, ko e ngaahi issue ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Talo, hangē ko e prostitution, ko e hū mai ko e paʻanga ʻuli, ko e human trafficking, ko e meʻa ko ē, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku, ko e ʻuhinga ko ʻetau faʻahinga nofo ko ē ʻi Tonga, mo e ngaahi anga, ʻulungaanga faka-Tonga, mo e meʻa, ʻoku, kiate au ia, ʻoku teʻeki ke u fanongo au ia kuo ʻosi kamata ngāue ʻa e human trafficking ʻi Tonga. Ka ʻoku tukuakiʻi lahi he kakai foki ʻa e kau Siaina ʻoku lahi ʻenau fakahoko ʻa e ngaahi meʻa kotoa ko eni kuo fakamatala ki ai ʻa Talo, ki he paʻanga loi mo e human trafficking mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia. ʻOku ʻi ai leva mo e ngaahi palopalema lahi ʻoku hoko, he ʻoku fifili e kakai ʻi Tonga, pea mo e ngaahi fonua ʻi muli, ko e kiʻi fonua ʻoku toko 100 kilu pē. ʻOku ʻi ai ʻetau, ʻi heʻetau nofo fakakolo, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku tau kau ki ai mo ʻetau kau faifekau. ʻOku ʻikai ke tau tukuakiʻi ʻe tautolu ha taha ka ko ʻetau sio ki heʻetau nofo fakafeituʻu. ʻOku ʻi ai mo ʻetau kau ʻōfisa kolo, ʻoku ʻi ai mo ʻetau kau pule fakavahe. ʻOku fakapaʻanga eni mo e kau polisi fakakolo. ʻOku ʻi ai mo e vaʻa ʻa e kau polisi ko e drugs unit, ʻa e task force ʻa e kau polisi ki he drugs. ʻOku lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻai ke lava ʻo ʻohofi ʻaki e kiʻi tokotaha kilu ke maʻu e kau ʻulu ʻufeke. Ka ʻoku kei hao pē nautolu ia. Naʻe maʻu he, naʻe ʻi he fakamaauʻanga e tokotaha ʻōfisa māʻolunga ʻi he tute, pea ʻoku, ko e meʻa ko ē ʻoku nau fakahā ko ē mei he fakamaauʻanga, ʻoku ʻikai ke lea ia ʻo tala, ʻoku ne ngāueʻaki ʻene totonu ko ē ke fakalongolongo, pea ʻoku ʻikai ke ne lea ia ke tala ko hai ʻa e ʻulu ʻufeke naʻe ʻuhinga e drugs ko ia. Ka lele takai holo e fakakaukau. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai he taimi ni, ko e ʻuhinga ʻoku ʻai ke, ʻoku hū ʻetau kau kanititeiti ki Fale Alea, ʻoku nau campaign. Ko e hā e ngāue te mou fai ʻi Fale Alea ke lava ʻo tēkoloʻi ʻaki ke toe mamafa ange mo toe lahi ange e ngāue ʻe fai ki he drugs, kae lava ke fai mo maʻu ai ʻa e kakai ko eni ʻoku nau fai e trafficking. Naʻe talanoa fakatalo ki ai ʻi he polokalama kuo ʻosi. Ko e hū atu pē ia ʻo ngāueʻaki ʻa Tonga bypass ki he ngaahi fonua e drugs lahi. Ka ko eni ʻoku mofele holo mo ia ʻi Tonga. Ka ko e hā e ngāue te mou fai ʻi he Fale Alea ke fili mo toe he kakai ka mou hanga ʻo solova e palopalema ko eni ʻo e drugs? Hū mai ʻAisi. Kapau te u hū ki Fale Alea. Ko ia. Kapau te u hū ki he, ʻo pehē ʻo Fale Alea. ʻOku ou tui au he ʻikai pē ke toe ʻi ai ha tulaki ʻi Niua. Te u hanga ʻo fusi e lao, pea ʻoku siʻisiʻi pē e anga ʻetau fanongo ki Niua he taimi ni. Ko ia. Ka kuo tau ʻosi fakavahevahe foki. Fakameʻa, pea heʻikai te u haʻu au ʻo ʻoho noaʻia ʻi fē mo fē. ʻE tipeni mei he ʻū meʻa te mau fakatahaʻi mo meʻa. Ka ko e foʻi meʻa pē fai ko e fusi e lao. Ko e fusi e lao ke ʻuhí he ko e lao pē taha ʻe potupotu tatau ai ʻa e feituʻu kotoa. Ko e meʻa ko ē ki hano, ko ʻeku ʻalu, kapau te u ʻalu, pe ko e fē meʻa feituʻu te u hū mei ai. Kapau te u ʻalu. Ko e feituʻu ko ē te u hū mei ai, kapau te u pehē te u hū mei Niua. Ko ia. Ko e meʻa pē fai ko e feingaʻi ʻa e meʻa ko eni. He kuo ʻosi mahino ia ko e loto ia e tuʻi. Pea ʻoku finangalo ki ai e tuʻi, finangalo ki ai e kakai kotoa, ko e taʻe meʻa pē. Te u hanga feingaʻi ke fusi e lao. Fusi e lao ki heʻene taupotu taha, pea feingaʻi mo e paʻanga. Ke ʻomai, ke fai ʻaki e ngāue. ʻOku ou tui he ʻikai ke aʻu ʻa māhina ʻe taha, kuo fakalongolongo ʻa Tonga. He te u pukeʻi e Siaina kotoa pē. He ko e meʻa ia ko ē ʻoku fakatuʻutāmaki ko ē ʻi Tonga. Koeʻuhi ko e kakai politiki. Ko ʻene monoʻi pē ha taha ki ha tama politiki, ko ʻene fakalongolongo ʻana ia. Mahino, ko ʻene longoʻi, ko ʻene meʻa pē ʻana ia ʻoku pehē atu e kau tila ē mo ha mano, ko ʻene longo ʻana. Ko hai ʻe toe lea? Kuo maʻu mai fuʻu meʻa he ʻataʻatā loa. Ka kuo pau ke te maʻu mai e silini, lau ʻa e tuʻi. Teʻeki ke u fanongo ʻoku ʻi ai ha fuʻu paʻanga, kuo vaheʻi ke tauʻi ʻaki ʻa e ʻaisi. He ko e meʻa ko ena kuo pau ke fai, ke tautoho ʻaki ʻa e fuʻu meʻafana, fuʻu meʻafana fonua. Mai e fuʻu paʻanga fai ʻaki e tautoho. He toho mai e kau tama ko ē, kau tila, ʻe toho atu mo e ʻalu atu mo e lao. Mahino? Ko ia. Ko e taimi ʻe tuʻu pē ʻata ko ē ʻo tala atu. Ko ia te ne ʻomai ʻa e meʻa te u ʻoatu e 4000 kia koe. Ko e pau ke te toe hela kita he tala. Mo e meʻa fai e tā mai kakai, ko e moni e fā, ko pau te ke maʻu ha taha he ʻaho ni pē. Tala mai pē ko e, tā mai pē ko e telefoni. Taimi pē ko ē ʻapi mo e meʻa maʻu ki ai. Pea ka maʻu ki ai ha meʻa. Ko e lau ia ʻa e 4000 he taimi ni. Ko ʻene ʻosi ʻana ia. Ko e hangē lau ʻa e finemotuʻa Fisi. Ko ʻene vinaka ʻana ia. Ko ʻene ʻosi ia. Ko ʻene lava ia ko e meʻa kapau ʻi ai ha paʻanga ke tauʻi ʻaki. He tala mai ia he kakai ʻa e tau tokotaha ko ē. He ʻoku nau nofo ko ē ʻo nau ʻosi ʻilo pē nautolu e tama ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa. Ka ʻoku nau longo nautolu ia, ʻoku ʻikai ke nau fie lea nautolu. ʻOku ʻikai ke nau fie kau noa ia. ʻOku ʻikai ke meʻa. Pea kapau ʻe ʻi ai hano, nau ʻiloʻi ʻoku totongi paʻanga ka te tala ha foʻi. ʻOsi, ʻosi, ʻosi mai kau tua. ʻA e kau, pea hangē ko e kau Siaina. Tonu ke hukeʻi nautolu he vave taha. ʻOua ʻe tuli. Tukuʻi pē kau Siaina. Tukuʻi pē ke ʻalu leva ke tau tau fakapoto, ke tau hanga ʻo aleaʻi fakapoto e kau Siaina. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ke tau alea fakapoto ai mo e kau Siaina. ʻO leva hono tuli nautolu. Kae ʻomai ke hokoʻi e kakai ko ē ʻoku nau faihala, mo meʻa, kae tuku pē kakai ke ʻuhi he maʻu ai ʻetau paʻanga, pea tau ō atu he ua hengihengi, ʻoku nau kei tuʻusike mai pē ʻo ʻomai ʻetau meʻa. ʻOua ʻe tuli. ʻOua ʻe tuli, he meʻa ifo ʻe te ʻalu atu tuʻuapō, ha faʻahinga taimi pē, ʻoku nau tuʻusike mai pē ʻo talitali mai. Ka ʻo leva ke kilia ʻapu ʻetau fuʻu 200 miliona, ʻo leva ke ʻomai mo e toe 500 miliona tau ʻosi pē ko ia, pea toe kaniseli mo e 500 miliona. Te tau tau fakapoto. Mahino? Tau tau fakapoto hangē ko e tau ʻa Tulamu. ʻAlea ngutu pē. Tau fakangutu pē. ʻOua te tau hanga ʻe tautolu ʻo pehē, oh, no good, no good, pē, no good, go, go, go. No, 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 no. Kuta, Siaina kuta. Siaina kuta, tukuʻi, kae ʻalea ke tāmateʻi ʻetau meʻa. ʻEtau nō, mo ʻetau ʻū meʻa ko ia. He ko e meʻa ia ko ē naʻe fehālaaki, ko hono ʻai ko ē ʻū meʻa pehē, ko ʻene hā, ko e hā meʻa ko ē, kuo masiʻi toe vela hono ʻi. ʻAsinga ʻene meʻa mo e toe tutu hotau fanga kiʻi, ʻetau ʻū meʻa ko eni he kakai. Ko e laka faka, ko e meʻa ko ē ʻoku tonu, ko e drug ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke meʻa, ke ʻosi ʻi Tonga. ʻA e fanga kiʻi laka fakahāhā ko ē. Naʻe kamata ko ē, kamata meʻa, ka ʻe ʻosi ia, ʻosi ia ange ko ia, ʻe hoko ko e fuʻu putuputuʻi sikaleti. Mahino, ʻa e fuʻu foʻi, ʻa e kiʻi meʻa laka melino, laka melino. Pea vela, hoko ia ko e fuʻu meʻa lahi, ʻo laka ange he ʻaisi mo e meʻa. Ko e meʻa ia ke tau sio lelei ki ai, ke taʻofi e ʻaisi, taʻofi mo e fanga kiʻi laka ko ena ʻoku fai ko ena, fakameʻa ko ena, fakapiko, fakahela, ʻoku ʻi fē e puleʻanga, fai mo faʻu atu nautolu ʻo ʻave fakahū, fakataha mo e kakai no, ʻaisi. What the difference? Ko e meʻa tatau pē ʻenau tuʻuaki ʻaisi, mo e tuʻuaki ko ena e faʻahinga ʻaisi ko ena ko e fakakona. You know what I mean. Ko ia pē. Mālō, ʻAisi. Talo. Ko e, ʻio, ko e ngaahi ʻeku lave ʻanenai, ko e ngaahi ʻoku ou ʻofeina ʻetau fānau ko ē ʻa ē ʻoku fihia, ko ʻave kinautolu ke uesia ʻenau moʻui ʻi he faitoʻo konatapu. Ko ia. Pea ʻi he taimi tatau foki ʻoku ʻi ai mo e niʻihi pē ʻia kitautolu mo ʻetau fānau, ko kinautolu ʻa ē ia ʻoku nau ō ko ē ʻo tufaki ʻa e faitoʻo konatapu. Ko ia. Ka ʻoku ʻomi foki e fehuʻi, ko e hā ʻeku meʻa ʻe fai ʻaʻaku, kapau te u hū ki Fale Alea. Ko ia. Pea te u poleʻi ʻaupito, ʻaupito eni, kapau ʻe ʻomai haku faingamālie ke u hū ki Fale Alea, ke u kole ai ke kau ʻi he kōmiti ko eni, ʻe fokotuʻu ai ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e task force ia ʻa Tonga ki hono tauʻi ko eni ʻo e faitoʻo konatapu. Ka te u kole ke fokotuʻu ha kōmiti ʻa ia ʻoku kau atu ki ai ʻa e Fale Alea ki hono tauʻi ko ē ʻo e faitoʻo konatapu. Ko ia. Pea te u poletaki ai ʻe Sylvester ke u kau ki he kōmiti ko eni. ʻA ia ko ʻeku fakafuofua ko ē ʻaʻaku ʻi he māhina ʻe 3 ki he māhina ʻe 6, kuo ʻosi holo ʻa ʻa e faitoʻo konatapu ʻi Tonga ʻi he peseti ʻe 50 ʻi he lahi ange. ʻI he māhina ʻe 9 ki he māhina ʻe 12, kuo tuʻu e faitoʻo konatapu ki he puli ʻaupito ʻaupito pē mei Tonga. Ko ia. Ko e founga ko ē ki hono tauʻi ʻaki ʻa e faitoʻo konatapu ʻi Tonga. ʻO hangē pē ko hoʻo lave ko ē ʻanenai ki he ʻuluʻi feke, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku fuʻu faingataʻa fau. Ko e meʻa ia ko ia, ko e meʻa ʻoku faingofua pē ia, ka ko hono taʻefakahoko pē ʻona. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito, ʻe Tau, ko e tau taimi kau kiʻi afe mai muʻa mei heʻetau, kapau te ʻi ai ha mo tānaki mai ʻi he drugs, ko e leʻo ena ongo fakafofonga kuo na ʻomai ʻa e ngāue te na lava ʻo fakahoko, ke tokoni ki hono feingaʻi ke fai mo taʻofi ʻa e ngaahi fuʻu palopalema lahi ko eni. ʻOku ʻikai foki ko ha palopalema eni ia ʻa ha foʻi tokotaha pē, pea ʻikai ko ha palopalema eni ia ke fua ʻe he fakafofonga Fale Alea tokotaha pē. Ko e palopalema eni e fonua, pea ʻoku fiemaʻu e taha kotoa ke ala ki ai. Kae pea mo hotau kau taki ke nau tataki ʻa e foʻi ngāue ko eni kae lava ke fai hono fakafepakiʻi. ʻOku ʻi ai e fehuʻi heni kuo ʻomai mei heʻetau kau muimui heʻetau talanoa, ko e ʻuhinga ko ʻetau talanoa ko ē he temokalati, ʻoku ʻeke ai ʻe he niʻihi heni ʻa e fehuʻi tatau ko eni, mahalo ko e toko tolu eni ne ʻasi hake, ko e hā hono kovi ʻo e temokalati. Pea ko e tokotaha naʻa ne hanga ia ʻo fehuʻi ʻa e fehuʻi ʻo pehē, ʻe sai ange heʻene tui ke tau ngata pē ʻi he puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone, fakatemokalati kae tuku e faka-Kalaisi, ko e ʻuhinga he lea e kakai ko e meʻa fakapolitikale te nau lea ai ʻo faifai pea lea ha taha ki he lotu mo e ngaahi tāpuhā ko ia. Kae tuku pē ʻa e meʻa ko ia, ka ko e anga ia e ʻū fakakaukau ʻomai he niʻihi ko eni ʻoku tau talanoa ʻi heʻetau platform ko eni. Kae fai mai pē haʻamou kiʻi talanoa ki ai, ko e ʻuhinga he ʻoku nau tala mai ko e hā e kovi e temokalati ʻoku ʻai ai ke tau fuʻu fehiʻa pehē ki ai ʻi Tonga, ke ʻoua naʻa ʻalu ki Tonga. Ke u kiʻi lave atu, Sylvester. Tā pē toki lave mātalo. Ko ia. Ko e temokalati naʻe ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻe tautolu ʻe pehē e temokalati. Kuo pau te mou ʻeke ki he ongo pekia, kia ʻAmanaki Havea. Kātaki pē kuo ne siʻi pekia. Ka hangē ko Pātele Fīnau. Pau te tau ʻeke ki ai he taimi. Naʻe ʻikai te nau ʻamanaki nautolu ʻe iku e faʻahinga meʻa ko eni ʻa e tama naʻe fai, ʻe iku ki he faʻahinga meʻa ko eni tau sio tonu ai. Ko ia. Mai? Tau sio tonu, mautolu ko eni ʻi ʻAmelika ni, mau sio mautolu ʻo ʻiloʻi. ʻOku ʻi ai e fuʻu kau temokalati ia ʻa Tonga heni, nau nofo nautolu ko ē ke nau kiʻi lea nautolu ki he meʻa ko eni. Pe ʻoku mahino kia nautolu pe ʻikai. ʻA e mamio ko ē ʻa e temokalati. Ko e ʻuhinga pē ia e meʻa ʻoku ʻikai ke, kapau naʻe sai e meʻa ia, Sylvester. Naʻa tau sai e meʻa, heʻikai ke mavahe au mei he temokalati. Ē? Kovi ʻi Tonga, kovi ʻi heni. Pea ko ʻeku mavahe mei ai, mavahe ʻaki e vave taha. Ē? Sio ki he ʻalu ko ē hangē ko ē ʻo tikitato. Mou sio ki he tama ko ē ko Saddam Hussein. Ē? ʻO ʻAilaki. Taimi ko ē naʻa ne maʻu ai, malanga ki he kakai e tala e hā mo e hā, te vahevahe taau mo e meʻa. Ē? Taimi ko ē naʻe nofo ai e tama he sea. Faʻifaʻiteliha pē tama mo hono ongo foha. Toko ua. Tama ko Sia ʻosi, ko ʻUtei mo Kutei. Ē? Ko hono ikuʻanga ʻo e tama naʻe fanaʻi e tama taha manifi, fanaʻi ʻe he kau ʻAmelika, fanaʻi e tama taha foʻi laʻe, pea ko Sātami naʻe tautau ʻaki e fuʻu maea ʻe he kau ʻAilaki pē. Ko e ikuʻanga ia ʻa e faʻahinga pule fakatemokalati ko ē naʻa nau fai. ʻA e tala vahevahe taau mo e meʻa, ʻosi pea nau toki faʻifaʻiteliha pē ʻene ongo fānau ʻi he koloa ʻAilaki. Mahino, tau sio tonu hotau mata ai. Tau sio tonu leva ʻi Tonga. Hā e meʻa naʻe hoko ʻi Tonga ʻi he taimi naʻa nau puleʻanga ai. Kapau naʻe sai pē temokalati he kau tui, naʻe kei siʻi tuʻu pē. Tuʻu pē tuʻi, ka kuo nau manga mai nautolu ia. Manga mai ia ke laka he tuʻi. Ke manga tapu mo e houʻeiki, manga mai nautolu ke molo ʻi he houʻeiki. Naʻe tama heni, ʻo fanongo atu ki heʻene pehē. Ko e hā ʻene lea naʻe fai. Ka ko e ʻuhinga ē Sylvester. Mahalo kuo tau sio tonu. Pea kapau ʻe siʻi haʻu ʻa ʻAmanaki Havea, pea haʻu mo siʻi Fīnau Pātele. ʻO tala atu e fuʻu meʻa ko eni nai. Ko ena ko hoʻomou temokalati. Ko e tui ʻe tangi mamahi e ongo tama. He naʻa na pehē pē naua ko e ʻai pē meʻa mo. Ko e ʻalu atu eni ia ke toʻo e mafai e tuʻi mo e meʻa mei ai. ʻUhi ko e meʻa e tangataʻeiki mo e meʻa ē, naʻe tala ange pē ke loto lahi mo e meʻa. ʻE tangi mamahi e ongo taki faifekau ko eni. ʻI he faʻahinga ʻulungaanga pehē ʻuta. Pea ʻoku tau sio atu leva, pea talu hono fokotuʻu e temokalati, mo e longoaʻa ʻa Tonga, ʻo aʻu ʻo vela, ʻo aʻu ʻo movetevete, ʻo aʻu ki he tafola ʻakaʻaka ko eni ʻo. ʻIkai ke nau mate lelei ka kuo nau mate foʻohake ʻakaʻaka pē ʻo. ʻUhinga, ko e hangē ha mate ha tafola, ʻo nau ʻakaʻaka ʻū meʻa, vela atu ē, vela atu ē, lele mo e malalaʻi afi ki he tafaʻaki, lavea atu ʻetau fānau he ʻaisi, lavea atu he hā mo e meʻa. Tā ko ē ko nautolu pē naʻa nau hū mai ʻaisi. ʻAi atu ko e meʻa ia kau minisitā polisi he taimi ko ē, longo nautolu ia. Tā ko ē ko nautolu naʻa nau hū. Longo pē nautolu, naʻe tonu ke fai mo fakamole ha paʻanga he taimi ko ia. Do right away and stop it right there. But they don't. They don't. They let it go. Now it's too late ke tāmateʻi. Naʻa mo ʻōseni he ʻikai toe lava tāmateʻi e afi ko ia. Ko ia pē. Mālō, Fulesi. Tau. ʻOku ongo atu pē ʻeku lea. ʻIo, ko eni kuo ongo mai pē. ʻE Sylvester? Ko eni kuo ongo pē. ʻIo, te u ʻoatu pē ʻa e kiʻi tali nounou ko eni. Ko ia. Ko e hoko ʻa e temokalati ia, ko e meʻangāue ia ʻa e tēvolo ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosiʻosi ko eni ʻo e māmani, ʻi he ʻamanaki ko eni ke tau talitali ʻa e hāʻeleʻanga ua mai hotau Fakamoʻui. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku muʻaki ai ke hoko ʻa Tonga ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ke ngāue fakataha ʻa e faka-Kalaisi ke ne hanga huluhulu mo tokoniʻi kitautolu fakalūkufua hotau kakai. Ke tau kei hoko ko e kakai ʻoku tau nofo uouangataha, ke tau nofo ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻunu ko eni ki he ngaahi ʻaho ʻoku tau hanga atu ki ai ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e māmani. Ko ia pē Sylvester. Mālō. Malanga ko Tuina ke ʻIo, Sylvester, ko maʻunga ia ʻaupito ʻi he fehuʻi ʻoku ʻomai, pea ʻoku moʻoni e fehuʻi, ka ʻoku ou loto pē ke ʻoatu e kiʻi fakatātā. Koeʻuhi ʻe ala lava ke mahino ai ʻa e faingataʻa ko ē ʻo e temokalati. Mo e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke lelei ai. Ko e tui tokolahi pē ha kakai ki ha meʻa pea ʻe paasi ia. Ko e fakakaukau fakatemokalati ia. ʻA ia ko e mali ko ē ʻa e tangata mo e tangata, ko ʻene tui tokolahi pē ki ai ʻa e kakai ia ʻo e feituʻu ko ia, pea ʻai ia ke tonu. Pea ui leva ia ʻoku tonu ia he ko e totonu ia ʻa e tangata. Ko ia ia ʻoku tuʻu mālohi ai ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ke ʻoua muʻa te tau ʻalu ki he tui fakatemokalati. Ka kei tuku pē muʻa e totonu ʻa e ʻOtua, ko e mape folau ia ʻa Tonga. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino atu ʻa e fakatalanoa ʻoku ou fai. Ko e temokalati, ko e meʻa ke taukaveʻi ai ʻa e totonu ʻa e tangata, kae ʻoua muʻa ʻe ʻai ke tau taukaveʻi e totonu ʻa e tangata, he te tau tuʻutāmaki ai. Ka tau hanga taukaveʻi, ʻo hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Talo, tau taukaveʻi e totonu fakaʻotua. Pea ʻi hono maʻu ʻa e kakai pehē ke nau ʻi Fale Alea, ʻoku ou tala atu ʻe hoko ʻa Tonga ko ha fonua ʻe ʻikai ke ngata ʻa e ʻosi ʻa e drugs, pea ʻikai ke ngata ʻi heʻetau nofo feʻofoʻofani, ka ʻe tupulaki ʻa ʻetau ʻekonōmika mo ʻetau tuʻumālie pea mo e fiefia ʻi he ngaahi loto fale ʻo e kakai. Ko e ngaahi moʻoni ʻoku ou talanoa ki ai, ko e moʻoni pē ia ʻoku ʻosi tohi ʻi he fuʻu mape folau ʻo e moʻui ni, pea ʻoku fokotuʻu ai e ngaahi talanoa pea ʻoku taukei pea mo e Tonga, he ʻoku nau lau fakaʻaho ʻa e tohi ko ia. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito e maʻu malanga. Ko e fakakaukau eni ʻoku hoko he ʻaho ni, ko e ʻuhinga kuo ʻosi ʻetau taimi. Ka ko e, ʻi he ʻaho ni naʻe fakahā mei he ongoongo mei Fisi, ko e toko 116 ʻenau keisi foʻou ko ē ʻi he COVID-19. ʻA ia ko ʻenau toko 943 ʻaneuhu naʻe kei ʻi he isolation. ʻOku nau maʻu ʻa e COVID. Ko e ʻai ʻalu pē taimi ia ʻi he hū ko ē ʻa e COVID-19 ki Fisi ʻoku ʻalu pē mo ʻene fakalalahi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tui ai naʻa toe toloi atu pē ʻa e ngaahi tātāpuni ʻoku fai pē mei Fisi. Ka te u ʻoatu ʻa e fakakaukau ko eni ke mou toe update mai pē ki hotau kāinga, ko e hā leva e tuʻu kiate kimoutolu taimi folau ki Tonga ʻi heʻene tuʻu he ʻaho ni. ʻOku ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e taimi ni, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻe ava mai ʻa Fisi, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki hē, ka ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku ʻikai ke hifo ki lalo ʻa e hū ʻa e COVID-19 ki Fisi, ʻoku kaka pē ki ʻolunga. Ka fai ai pē mo mou fakamāʻopoʻopo, ka te u tuku atu ke kamata mai ʻa e konga, Ke u kamata atu e fakamāʻopoʻopo, Sylvester, fakamolemole. Ko ia, te u ʻoatu ko e Talo ke fakamāʻopoʻopo mai pē, pea mo ke, pea toki ʻoange Fale ʻAisi, pea tau toki haʻu leva ki he maʻu malanga, ke fai e fakamāʻopoʻopo. ʻOku ou kiʻi fie lave atu pē ki he fakamuimui taha ʻo e fakatalanoa ko eni naʻe fai ʻi he ʻōfisi ko ia ʻa e konisela. Ko ia. ʻA ia naʻa ku lea pea mo e ʻōfisi ʻanenai. ʻI he taimi tatau foki manatuʻi ko kimautolu ko eni kuo ʻosi totongi ʻemau tikite ko ē ki Fisi. Ko ia. Ka koeʻuhi ko e hangē ko e meʻa ʻoku ke ʻomai, ʻoku kei tāpuni ʻa Fisi pea ʻoku fakautuutu foki. Ko ia. ʻA e ʻalu ʻa e ngaahi keisi ai ki ʻolunga, ʻa ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻa Fisi ki he kahaʻu, ʻoku ʻosi mahino pē kia kitautolu, heʻikai ke ʻi ai ha taimi vave ke fakaava ai ʻa e fakataputapui ko eni, tautefito ai ki he ʻalu mei Fisi ki Tonga. Ko ia. Ka ʻoku pehē pē ʻōfisi konisela ʻanenai, ʻoku nau kei feinga pē ke lava ke ʻi ai haʻamau faingamālie ki he route ko ia foʻou ʻi Nuʻusila. Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ko ē he taimi ni ko ʻemau meʻa ʻoku fai ʻe kimautolu ko eni ʻoku mau hanga ke ʻalu ʻa e kau kanititeiti ki Tonga, ke mau aʻu ki ai ki he fili, ʻoku mau teuteuʻi pē kimautolu ʻa e meʻa kotokotoa, ko e ʻuhinga ko ʻene pehē mai pē ko ē ʻa e ʻōfisi konisela, ko eni kuo ʻatā, pea ʻoku ʻi ai hoʻomou founga ke mou aʻu ai ki Tonga, pea mou fou ʻi Nuʻusila, ko ʻemau heka ia ʻo ʻalu. Ko ia. Ka ko e fakamuimui taha ia ʻo e fakatalanoa ko ia ki he ʻōfisi konisela ʻe Sylvester, ʻa ia naʻa ku fakahoko ʻanehoʻatā pea mo e ʻōfisi. Ka ʻoku ou fakamālō atu ai ʻi he faingamālie ko eni, ʻo tau aʻu mai eni ki he lava eni ʻa e māhina eni ʻe tolu. Pea ʻoku tau ʻunu atu eni ki he māhina hono fā, ʻetau fengāueʻaki mai. Pea ʻoku ʻOku mātuʻaki hounga ʻaupito ʻaupito ʻa hoʻo tokoni ʻoku fai pea mo hoʻo meʻangāue kiate kimautolu. Pehē foki kia Fale ʻAisi, pea mo homau malanga ʻi he efiafi ni, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku tau kau fakataha, ʻoku ou tatau atu ai ʻi he fakamālō ʻoku hounga ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito e Talo, Fale ʻAisi. Mālō Sylvester. Ko ʻeku sio ki he meʻa, naʻa ke manatuʻi pē Sylvester talu e ta kamata ko eni, naʻa mai pē ko eni meʻa ko eni ko, naʻa ku ʻosi loto au ke toloi e meʻa. Pea ʻoku ʻalu pē, ʻalu pē, ʻoku ʻikai toloi, ka kuo aʻu ia ki ai heʻikai toe toloi. Anga ko ʻeku sio. Anga e meʻa ia heʻikai toe toloi ia. Te nau fai nautolu e fili. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hā e meʻa. Ko e anga ko ē ʻeku fakapotopoto ki he meʻa ko eni. Tonu ke nau hanga ʻo toloi e meʻa ko eni. Tonu ke nau hanga ʻo toloi. ʻOku ʻikai ko haʻatau lova ke pehē ko ʻetau lele, ko hai ʻe muʻa, ko hai ʻe muimui. Ka ʻi ai ha muimui sai pē ia. ʻOku toki ō atu pē ia. ʻIkai. Ko e fuʻu meʻa ʻoku lahi ia ke tau fakatovave atu. Ko e mahaki ʻoku lolotonga tō takutaku ʻa e faingataʻa. Pea ʻoku totonu, ʻikai ko e fai ha meʻa ia ko e tuku tau fetuli. Ke pehē ke tau muʻa atu ki Tonga meʻa pea tau hao. ʻIkai. ʻIkai. Mou kātaki. Tonu, ko e tau fanongo mai e puleʻanga. ʻOku tonu ke fakapotopoto taha. Nau hanga ʻo toloi e meʻa ko eni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga heni, poini ko ē ʻoku ou ʻuhinga heni. Ko e lea ko ē ʻa e tuʻi. Mou fili, manatuʻi ʻeta foʻi Sylvester, manatuʻi ʻeta foʻi fuofua pēnolo pē mo ko ē, ʻeta fuofua polokalama. Naʻa ku tala atu e anga ko ē, ko hai, naʻa ku pehē, fai ko ē meʻa ko ē, ko e kakai. Naʻa ku pehē atu kia koe, ko hai naʻa ne tutu ʻa Tonga? Ko e Fale Alea, pea meʻa atu ʻikai. Ko e ke tutu, ko e houʻeiki, ʻikai. Naʻa ku tala atu kia koe, ko e tutu he kakai masiva ʻa Tonga. Sio ki heʻeta polokalama ko eni haʻu ki mui ni mo e tala mai, lea mai, tuʻi tala mai. Mou fili fakapotopoto. Mahino, ko e manatuʻi ē Sylvester. Ko ia, ko ia. ʻEta foʻi polokalama ē, mou fili fakapotopoto, lea tuʻi. Excuse me. ʻA e tō folofola tuʻi. He ko e kakai ko ē ʻoku ʻi fale ni. Kakai ko ē ʻoku ngāue ʻi fale ni. He taimi kotoa, ko e kakai naʻa mou fili. Mou fili he taha kakai lelei. Ko ʻene ʻuhinga, he ko e kakai ko ē, ʻe sai ai e kahaʻu mo e meʻa, kapau te mou fili. Ko e ʻuhinga ia, ko e foʻi poini ia, ʻoku ou tuki mataʻu ai. Tala mai he, lea mai he tō folofola e tuʻi. Mou fili ha tangata, ha kakai lelei. Ke ō ki he fale. Pea ʻe maʻu e fili ko ia, heʻikai maʻu ia hoʻomou lele pē ʻa moutolu. Kae liʻaki e fuʻu kakai ʻoku nau lī atu e 500 miliona. Mo e fuʻu taha kilu ʻi tuʻa puleʻanga ʻoku nau siʻi ʻalu atu mo e leʻo e kakai ko eni. Meʻa ni te mou fai e fili, kae tukuange mautolu. ʻOku ʻikai ke u tui pehē. Tonu ke mou toloi e fili ki Nōvema taʻu ka haʻu. ʻUhi pea te mau ʻalu atu kuo ʻosi ko e ō atu pē ʻo ʻalu lelei mahino ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mahaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe pehē te pea fakapotopoto ia. Ko e mau ō atu ko ē pea kapau ko Fisi ena, kuo lele ʻa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa. Ko ena ko Fisi ena kuo lau teau vē he ʻaho e puke. Lau teau vē. Fēfē ka ʻohovale pē kuo lavea Tonga. ʻE lau fiha he ʻaho. ʻOku tonu ke tau tokanga, pea toloi kae ʻoleva ke matafi e loa. Ko e meʻa ia ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ke meʻa, ʻoua naʻa fai e fili, ke tau tuku tau fetuli atu koeʻuhi ke ō tō. ʻIkai, mou fakamolemole ko e fuʻu meʻa eni ʻoku tō. Fakaʻauha. Fakaʻauha, ko e meʻa ʻoku fakaʻauha. Tonu ke tau toe fakakaukau, manatuʻi e lea ʻa e tō folofola. Mou fili ha kakai lelei. Pea ʻe tipeni ia mei heʻetau sivisivi lelei atu e kakai, mo e leʻo e kakai fuʻu lau mano ʻi māmani, ʻoku nau ō feinga atu ʻa e ʻeconomy ʻa Tonga mo e meʻa. Pea meʻa ni ʻe pehē mai, ko ʻenau fai fili ʻi November. My goodness. Ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai ha faingamālie, ko ha meʻa, ʻuhi ki he kau ʻalu atu. Pea ko e, mālō ʻaupito Sylvester, ʻofa atu. Mālō ʻaupito Fale ʻAisi. Mālō. Sylvester, mau tomuʻa fakamālō atu kia koe. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe Talo, kuo fuoloa mai ʻetau fengāueʻaki, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku fanongo ki ai e kakai Tonga. Pea mo e ngaahi fakaʻamu ʻoku toka homau loto mo homau laumālie. Pea ʻoku mau fakamālō atu ki he Tonga kotokotoa pē ʻoku mou muimui mai ʻi heʻetau ngaahi polokalama Netiueka ʻIkale Vākai ʻa e ʻUnivēsi. Hangē ko ia ʻoku fehuʻia ʻi he ʻaho ni, ʻa ē ʻoku fai ki ai e fakatalanoa ʻa Talo. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie tānaki atu ki ai, ko e misiteli ʻo e ʻapongipongi, ko e hā pē meʻa ko ē ʻe hoko mai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga kapau he ʻikai ke kau ʻa e kau fakafofonga ko eni ʻi he fili ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi Nōvema, he ʻikai ke toe fakatalatala mai ʻa honau loto ʻofa atu ki Tonga ke pehē ke toe fakafokifoki mai pea taʻofi pea tuku. ʻIkai. Ko e konga pē ʻo e platform ʻa e Netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, ʻa e kau tangata ko eni ʻoku nau ʻalu atu ke nau fili Fale Alea. Ko e konga ko ē ke feingaʻi mai ʻa e fānau ako mei Tonga ʻoku tuʻu lahi hoko pē ia, pea ʻe tuʻu lahi hoko pē ia. Ko e feinga ko ē ke foki atu e kau tangata ʻo fokotuʻu e ngaahi pisinisi ʻi honau ngaahi vāhenga ke fakangāueʻi ai ʻa e kakai ʻo e vāhenga, pea mo e tokoniʻi ʻa e vāhenga ke fakalakalaka fakaʻekonōmika, ʻe kei fakahoko pē mo ia. Pea kapau ʻe ʻikai ke kau e kau tangata ki he Fale Alea, Sylvester, te mau kei tokoni mo mau kei feinga ʻi homau ivi mo homau mālohi taha ʻi muli ni, ke mau tokoni ki he puleʻanga, ke feingaʻi ke fakasiʻisiʻi, pea taʻofi ʻa e faitoʻo konatapu ʻi Tonga, ʻi ha ngaahi founga te mau ala lava ke mau tokoni ʻaki kiate kinautolu. ʻOku mau fakaʻamu pē ke ʻilo ʻe he kakai ʻi Tonga, ko e palēmia pea mo e puleʻanga, ko e kakai pē naʻa mou fili. Koeʻuhi ka ʻi ai pē ha kakai ia ʻoku nau fakaʻamu pē ke meaʻi ʻe he palēmia pea mo e kapineti ʻa honau loto ki heʻenau fakafofonga ʻoku kei ʻi muli ni, ʻoku malava pē ke nau tohi ʻo ʻave ʻenau fakakaukau ke aʻu ki he palēmia pea mo e sea e Fale Alea pea mo e kapineti ʻi Tonga. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kātoa kātoa pē ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai e lea ʻoku taka ʻi he fonua. Pea ko e lea ko eni naʻe fokotuʻu ia teʻeki ai ke ʻi ai ʻa e māmani ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ia ʻo ʻaneafi. Ko e ʻOtua ia ʻo e lolotonga, ko e ʻOtua pē ia ʻo e ʻapongipongi. ʻI he taimi lahi ʻoku tau vivili ki he ngaahi meʻa kotokotoa pē ʻoku tau holi ki ai. Ka ko e meʻa kotokotoa pē ʻe fakahoko, ʻoku monūʻia ʻa e loto, ʻoku fakatōkilalo, ke tau muimui ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakahoko, he te tau ʻilo pē ʻa e meʻa kotokotoa pē ʻa hono lelei ʻi heʻetau fai hono finangalo. Ko e ngāue ʻa e kau tangata ko eni ko ʻenau feinga atu ki Tonga, pea mo e loto mo e fakaʻamu ke fokotuʻu ʻa e ʻOtua ʻoku tui ki ai ʻa Tonga ʻi he tumutumu ʻo e fonua ke toe eʻa, ʻo hangē ko ia naʻe muimuiʻi mai ʻe heʻetau fanga kui, ke hoko hotau toʻu tangata ko Ko e toʻu tangata ʻoku tau toe hanga ʻo fakasanisani ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku fai ki ai ʻa e pōlepole ʻa e Tonga, pea ʻoku kei vilingia ai e fuka ʻi he lanu e taʻataʻa, pea mo e lanu e maʻa. ʻOku mau ʻofa lahi atu ki he Tonga kotokotoa pē. Fakatauange ke tāpuekina kimoutolu. Fakatauange ke fakaivia ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he puleʻanga ke fakaʻauha ʻa e faitoʻo konatapu ʻi Tonga. Ke hoko mai ʻa e ngaahi monūʻia mo e ngaahi tāpuaki ki he fānau tupu e fonua. Tautautefito ki he ngaahi fofonga, he ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē. ʻOku mau talamonū atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai kotokotoa pē ʻi ʻAmelika ni, ʻamanaki ke fakamanatua e ʻaho e tamai he Sāpate. ʻOku mau talamonū atu he konifelenisi ʻoku fakahoko ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi he funga fonua. Tauange ke monūʻia e fonua, pea ki he ngaahi loto fale, pea pehē foki ki he puleʻanga. Ko ia ʻemau ʻofa lahi atu, leveleva e malanga kae tau atu. Mālō ʻaupito, ko e ngata ia hoʻomou polokalama ko ia he efiafi ni pea mo e ʻIkale Vakai ʻi he ʻunivēsi. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na, pea mo e talanoa fakaʻofoʻofa kuo fakahoko he efiafi ni. Kātaki fakamolemole kimoutolu ʻoku ʻikai ke mau laveʻi e fakatalanoa ki hoʻomou ngaahi fehuʻi, ʻe toki fai hano taki, ke toki ʻoatu ʻi heʻetau polokalama hoko, ka mou toe meʻa mai pē ʻi he uike kahaʻu he taimi tatau pē, ki hoʻomou polokalama ko ia mo e ʻIkale Vakai, ka mou poʻuli ā.